Ni sa bula vinaka. Au vakabauta ni sa yacova tiko yani na biau livaliva e rorogo saka tiko yani ena yasana oqo. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai na luve ni Kalou. Au marau meu, noqu na kalougata meu cavuta tiko kina na vosa ni veikidavaki vei kemuni na luve ni Kalou, ko ni vakarorogo saka tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Marau na yakavi vinaka nikua ni rawa ni vatara o lomalagi meda mai dabe, meda mai vuli tale ena vosa ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Taumada, da na kidavaka na lewe tolu vakalou, na Dauniveibuli, na Tamada vakalomalagi, ka vaka tale ga kina na Gone Turaga o Jisu Karisito, na noda iVakabula, na katuba eda mai vulica tiko ena vica na bogi sa oti, ka vaka tale ga kina na qase levu na Yalo Tabu. Au marau kina na yakavi vinaka nikua meu kidavaki ira tale ga na noda agilosi era wanonovi keda tiko, ka veivuke tiko vei keda na vuku ni itavi eda qarava, a veimaroroi tale tu ga vei keda me yacova mai na tiki ni aua vinaka oqo. Koya gona na yakavi vinaka nikua au gadreva tiko kina meu kidavaki lomalagi. Karua ni vosa ni veikidavaki, au gadreva saka tale ga meu kidavaka na noda vulagi, noda qasenivuli, ka sa mai veivakatavulici tiko vei keda ena vica na veibogi sa oti me yacova mai na yakavi vinaka nikua. Auntie, Master, I want more pickle. Keimami gadreva me keimami kidavaki kemuni tiko ena yakavi vinaka nikua. Rau, keimami marau me keimami kidavaki tale dua tale na bogi ni neimami vuli ena yakavi vinaka nikua. Keimami, au gadreva tale ga meu cavuta tale ga na vosa ni veikidavaki vei kemuni na wekai keimami, taci keimami, na ganei keimami, ko ni sema tiko mai ena live stream ena ivatavata ni matavuvale, ia, evangelism, vaka tale ga kina na Rarama Mai, ka kei na vuqa tale na veivatavata era sema tiko mai, ka da mai kalougata saka tiko kina na yakavi vinaka nikua ki na dua tale na bogi ni noda mai vuli. Au sa kidavaki kemuni tiko ena loloma ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na veivanua ko ni sema tiko mai kina, na veiyasai vuravura, mai Australia, vaka tale ga kina e Viti, se na vanua ko ni na lai rogoca tiko na kabukaburaki e vakayacori tiko na bogi nikua, au sa kidavaki kemuni tiko ena loloma ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au sega tale ga ni guilecava meu kidavaki ira na lewe ni lotu e Okaladi vakaviti ena yakavi vinaka nikua. Kidavaki kemuni tiko na lewe ni lotu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko, meda mai dabe tale, meda mai vuli tiko ena vosa ni Kalou mai vua na italai ni Kalou. Au sa kidavaka tale tiko ga na nodratou bula na italatala soqosoqo lotu, dau ni veiqaravi, eratou tiko vaka tale ga kina na matavuvale vakaitalatala e Okaladi vakaviti, vavalagi, vaka tale ga kina vakaIdia. Au sa kidavaki kemudou tale tiko ga kina na matavuvale vakaitalatala ena yakavi vinaka nikua. Levu ni vosa ni veikidavaki au mai veikidavaki saka tiko kina ena yakavi vinaka nikua, sa vakayana kina levu. Au sa na kerea ke na rawa ni dua na sere mai vei iratou na dau ni veiqaravi. Ki na lomalagi vou koya. rarawa mai lomalagi, se na itovo kaukauwa, se veivala tale ga. Vinaka na voqa ga ni sere, kerea ke rawa ni lolou ga na uluda me cabo na noda masu. Masu mada. Tamai keimami mai lomalagi, vakarokorokotaki saka na yacamuni. Vinaka vakalevu ni yaco saka tiko ga na nomuni lewa. Keimami vakavinavinaka ena yakavi nikua me vakacaucautaka saka tiko na yaca tabu, na yaca ni bula, na yaca ni nuinui, na yaca e tu ka tawamudu. Ena yakavi nikua keimami marau tale ga ni tiko saka e dua na yaca e solia saka mai na Luvena o Jisu Karisito, me mai mate, me mai soro ni neimami ivalu. Vinaka vakalevu Tamai keimami na inuinui bula rawa ni keimami dabe tiko kina na yakavi vinaka nikua. Keimami vakavinavinaka ni rawa ni keimami dabe me vuli saka mai na nomuni vosa. Ka neimami kina na kalougata ni na vuni saka na domo vakatamata mai vua na nomuni tamata, me rawa saka ni keimami rogoca na vosa ni bula, na vosa ni nuinui, na duidui ni veivakanananu, na duidui ni veiyalo keimami dabe tiko na yakavi nikua. Tamai keimami, vinaka vakalevu na siga nikua, e duidui na ka keimami dui lako curuma na loma ni veivuvale. Kemuni kila Tamai keimami na veika e yaco saka tiko. Keimami vakavinavinaka na veivuvale e dabe tiko na yakavi nikua. Au sega ni cavuyaca. Ia kemuni ni kilai keimami vakavinaka. Na yalo ni gagadre, na yalo ni gu, karamaca vakayalo. Au vakavinavinaka ni na veisotavi ena yakavi nikua, ni na suka saka na soqoni oqo. Keimami na tale katoa ena nomuni vosa. Vinaka vakalevu Tamai keimami na nona bula na nomuni tamata. Mai keimami na loma ni vica na siga sa oti keimami rogoca tiko na rogorogo ni domona ni via tauvimate. Ia keimami marau, na qaqa ni neimami masu, na varogo saka tiko ni vatavata oqo, e kau tani na tauvimate. Ka keimami marau saka vei kemuni. Ni kemuni nomuni tu na bula vinaka, ni kemuni nomuni tu na veika kece e yacovi tiko na neimami bula. Au vakavinavinaka na yakavi nikua, sa mai gusu saka tiko ni masu. Ena loma saka ni neimami vakarorogo tiko na veivatavata era vakarorogo tiko mai kina. Kei ira neimami itokani mai Viti, mai vanua tani, vei keimami kei Niusiladi. Sa masu ni vakavinavinaka ni na veisotavi saka tiko ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na inuinui bula. Masu sega tale ni dua na yaca masuta saka na yakavi nikua. Na yaca ni nuinui, na yaca ni qaqa, na yaca i Jisu Karisito ga, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Amen. Ia. Ia, ni sa bula vinaka tale na wekaqu, ni bula na kai noqu, e? Ni bula na taciqu. Da sota tiko nikua. Ni bula noqu yaca. Io, da sa matamata vata. Ena vuku i cei? Ena vuku i Jisu. E, sa qo ga ni da mata vata. Dodonu tale ga me da sa tekivu ena veiucui, e? Da domo vata tale tiko ga mai. Da na loma vata. Vakavinavinaka vakalevu kina nikua. Vakavinavinaka nomuni vosota me da dau dabe da veitalanoa, e. Kila ni so na gauna dau vou na domo, se sa dau matau tiko vei keda na ivakarau ni vunau, e. Koya na viavia vakayadrati keda toka. Sa biuta toka beka na dela ni teveli, dua na kena. Ia vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou na nona rawa ni tara na nomuni bula, mo ni ciqoma na domo ni veisau, e. Ia, kevaka dau matau vei kemuni na vunau ena vica na macawa oqo, o ni mai vakarogoca tiko kina e dua na domo e vakayagataka tiko ga na conversational tone. Na domo ni veitalanoa. Ia, au doka, au rokova tiko kina vakalevu na Kalou ena nona cakacaka tiko kina na nomuni bula. Au vica na siga oqo e veidre tale tu ga ena noqu vakasama, e. Sa so na gauna sa dau kei me tou sa vakacakulea, tou seleseleta mada na ivakavuvuli, e, na doctrines ni lotu. Me rawa ni tou raica na vanua da dabe tiko kina. Okay, dua na yasana au vakaraica tiko, rawa ni da kila na matata kei na veika matailalai ni dina ni Siga Tabu. Lesu vakarua mai, na veilewai. O ira kece qori ni cawiri lesu kece mai. O ira mai raica kece ga ira na bula dina koya e bulataki na veisiga. Ya na veitalanoa ko tiko. Okay. Na cava dina e yaco tiko ena dela ni qele, na buturara ni vanua e bula tiko kina e dua. Ke koya na vanua au nanuma ni vica na siga qo me tou na vakatara tiko yani. Vakayadrati keda, au na tara tiko so na italanoa makawa. Sa da dau kila vakawasoma. Ia tou na kolotaka lesu mai ena loma ni vola, e, me tou vakaraica na, se tou vakayagataka kina vakalailai na lawa ni vakadewa. Okay, vinaka vakalevu. Nikua, io, bula vinaka tale ga vei kemuni na se qai sema tiko mai, e. Ni qai curu tiko mai Rokoleba, so tale beka na yaca ra na vale va Mela Matairavula. Sa loloma tiko mai nomudou tata lailai mai o Jo, e? Keirau sota tiko mataka nikua. Kauta tiko mai dua mequ maqo mai Nadi. Mai vei Nabuka, ko dou sema tale tiko ga mai na vatavata qo. Barakate ni maqo, ciciva na mataka nikua. Keirau lai sota mai kina, keirau lai veitalanoa tale tiko ga ena vale ni talatala Lepani. Tou tiko voleka mai na kasi. Ni bera ni sasaga lesu mai vale. Bau keirau lai veiwaseitaka tale ka tini maqo ya. Okay, vinaka vakalevu noda sota nikua. Tou na veitalanoa tiko kina dua na veitalanoa, au kila ni na yavalata na vakasama, na vukei keda tale ga meda kila na wili Vola Tabu, e. Baleta so na gauna, so vei keda e sega dina tiko ga ni kila na wili Vola Tabu. Ni o wiliwili tu ga, sa lako tu ga na wiliwili. Ei, vei iko. Sorry. Koya nikua tou na tovolea me tou na raica ga dua na italanoa. Mai na italanoa ya, tou sa na qai raica na cava na ibalebale ni vosa nei Jisu. Na via levu toka na Na tikina tu vakawilika. Baleta wale ga me rawa ni vukei keda, e. Okay, kerea mo ni vosoti au tiko, ni vaka vawai tale tiko na ucuqu. Okay, vinaka vakalevu sara na nodatou veitalanoa tou cakava tiko mai qori. Ei, vei komena. Okay. Okay. Your walk with God, e? Okay, tou sa na, okay, na ulutaga tou na vakatara tiko nikua, na vakataqori kei na vakarorogo, e? Mo lai vakaraitaki iko vua na bete. Na cava na vuna e gadreva kina e dua me lai vakaraitaki koya vua na bete? Se au kauta mai vei na italanoa qo, na malanivosa qori, iko na raica, au vakayagataka toka kina na idola kei na isogo ni dua na yatuvasa, e, na open and close inverted commas. Ka qori e vakatakila tiko ni au lavetaka mai na vosa qori mai vua e dua. Okay, tou na kerei Manasa mada. Manasa. Okay, kerei iko wilika mada mai qori. Mo ni vakasavasavataki au, vui au ena isopi, kau na qai savasava mai. Okay. Io, okay, au kila ni na wilika toka o Manasa, au nakita na noqu biuta toka vaqori. Au kila na via vavala vale na wili vola, ni raica na tuvatuva ni yatuvosa. Okay, Manasa. Au tuvana toka qori na rua na column. Qori na Hebrew poetry. Matai ko davo toka dua na yasana, ratou via tukuni sobu ga, e? Kena ikarua ko tekivu tiko na vui au. Tovolea tale. Mo ni vakasavasavataki au ena isopi, kau na qai savasava mai. Vui au, kau na qai vulavula vakalevu, ka vakalailai na uca vulavula. Okay, ni o na raica na vakasama qori, qori e toka kina na style ni volavola, e, nodratou na cava, na Iperiu. Okay, na Hebrew poetry. Au kila ni vaka e lelevu vei keda na vaka e vuavua ni na raica na vakasama qo, but it's okay. So na gauna eda wilika tiko na Same, na Vosa Vakaibalebale, kedatou wilika tiko kedatou ena matailoilo nodatou, tou dara. Ia. O koya e volavola tiko qori, o koya e vola tiko ena nodratou serekali. English poetry, ra kila ra vulica na gone mai koronivuli. Okay. Vata kei na, o kedatou, tou leqataka vakalevu tiko na cava? Rhyming words, okay? Na figures of speech ko ra tiko i loma. Okay. Okay, ni tou veitalanoa na metaphor, se simile, o ira kece qori ra tiko na Hebrew poetry. Ia o ratou sega ni leqataka tiko o ratou na rorogo, rhyming words, kedatou dau leqataka vavalagi vaviti me sota na rorogo i muri. O ratou na Iperiu ni ratou volavola sega. O ratou leqataka tiko o ratou na vakasama ratou vinakata me ratou sereka, koya ko ratou vinakata me takoso. E vica na mataqali parallelism ratou i loma, e, synthetic, okay, antithetic parallelism. Veimataqali koya, o ratou leqataka tiko ga ratou na nodra veiwekani na cava? Na vakasama ko me takoso. Okay, ko na raica toka na vakanananu qori. E wase e rua toka. Au nakita, au kila ni o Manasa na veiseseki na wilika, e. Okay. Iko na raica, o koya e cici ga mai na imatai ni yatuvosa. Vanua mai cava kina, qai tekivu na ikarua ni yatuvosa, koya vakarabailevutaka sara o koya na vakasama ya. Okay. Mo ni vakasavasavataki au ena isopi, au na qai cava? Savasava mai. Raica na vosa toka qori. Sa sega ni qai vakayagataka tale o koya na mo ni. Karua ni yatuvosa sa tekivu i vei? Vui au. A cava na vui au? E a ga na veivakasavasavataki ko tiko mai na imatai ni yatuvosa. Okay. Kau na qai, sa sega ni biuta o koya sa na dua, qai cava qai tukuna qori ra? Vulavula vakalevu. Ka vakalailai na vulavula. Okay, kau na qai, kau na qai. E, na veivakasavasavataki qori e caka tiko na isopi. Tukuna o koya, au na qai, au na qai savasava mai. Ko na savasava mai qori, ko vaka ga me tukuna savasava. Ia o raica koya qai vakamacalataka o koya, mata, e savasava vakacava? Ko tukuna tiko kina o koya, na savasava ya, tukuna o koya, au na vulavula vakalevu, Ka vakalailai na cava? Na uca vulavula. Okay, ka vakalailai na uca vulavula. That's Hebrew poetry. A raica, moni, o koya tiko ga moni na Kalou, koya cakava na veivakasavasavataki, koya vakaseretaka tale o koya ena ikarua ni yatuvosa. Vui yau. A taura, e? Na gacagaca e caka kina na veivakasavasavataki, taura vaqo o koya na isopi. Au na qai, au na qai. Savasava mai, taura o koya vulavula vakalevu, ka vakalailai na uca vulavula. Okay. Au nuitaka ni sa na veimatata, e? Io, au dau so na kalasi vakatara tiko so na gauna i ke, vaqo keitou vakatara tiko na neitou kalasi, na vukudra na so ra dau buli Vola Tabu, keitou rawa ni raica tiko keitou na storyline, koya e davo tiko na veivola. Ni bera ni keitou vakasereka na ivola. Then keitou sa keimami, e dua na wase ni vuli keimami vakacakava tiko qo, mo kila na wilika na Hebrew poetry. Kena itukutuku ka daramaki tiko i loma. Mai na noda, okay? Vei kemuni na gone vuli na rawarawa. Kemuni sa tomana tiko mai koronivuli. Okay, vakasama ya. All right. Na cava e via tukuna tiko o Tevita? O ira kece na rogoca, era na kaya vaqo ira. Ai, o Tevita e cava o koya, e se tiko se leqa? A raica? E vinaka tiko na qavokavoka se ca? O kedatou na rogoca o kedatou ni tou wiliwili. Mo ni vakasavasavataki au na isopi. O kedatou. O, e wili ga, baleta sa cavuta ga o Tevita, cavuta na Same ya, biu kina o keda. Io, ira na gauna ra wilika kina, karua ga ratou dau vosa na wekadatou, na vanua ratou vasu ratou tiko i Viti. Are, tu mara muru kai se. E? Sa vakacava tiko nomu qavokavoka, e tiko vinaka tiko se sega? Baleta na ka e tukuna o Tevita, e sega ni sota ena nodra bula vakaitikotiko. Vakayagataka na social imagination ni setting ni vanua bula kina o Tevita, it doesn't work that way. Okay, no person in his or her proper state of mind would ever made a statement as such. Me tukuna tiko vaqo o koya. Okay, vakasavasavataki au na isopi. That's weird. Ra rogoca vaqo ira, no, sega ni dau yaco oqo. Bale, io, ka keitou na raica nikua, na cava na vuna e cavuta kina o Tevita na vosa. O koya e cavuta tiko na vakasama oqori. Baleta ni dua na ka raica tiko o koya na nona vakasama. Okay, Siti Kunaika? Au nuitaka ni sa na raica nomu ivola ko vaqara tiko ya. Okay. Okay, raica qo tou na wili vola mai na Maciu wase e 1, tikina e 4, na italanoa oqori, e volai tale tiko ga ena Marika wase e 1, tikina e 40, e vola tale ga o Luke, ena Luke wase e 5, tikina e 12 ki na 14. Okay. O yau na vakatara wale ga me tou mai wilika o kedatou, ena Maciu wase e 8, tikina e 1 ki na 4. Tou sa raica? Okay, tou kerei, io, talatala Soqosoqo Lotu Kunaika. Ni tau kerekere mo ni wilika mada mai, e? Ia ni sa lako sobu mai na ulunivanua ko koya, era sa lewe vuqa sara sa muri koya. Ka raica, sa dua na tamata vukavuka sa lako mai ka cuva vua ka kaya, Na Turaga, kevaka ko ni sa vinakata, ko ni sa vakasavasavataki au rawa. A sa dodoka na ligana ko Jisu, ka tarai koya, ka kaya, Au sa vinakata, mo savasava mai. A sa savasava vakasauri na nona vukavuka, a sa kaya vua ko Jisu, Raica, mo kakua mada ni tukuna vua e dua, ia mo laki vakaraitaki iko ga vua na bete, ka vakacabora na imadrali sa vakarota ko Mosese, me kena ivakadinadina vei ira. Okay. A tou taura? Lesu tale mai. Mo ni vakasavasavataki au ena isopi, kau na qai cava? Savasava mai. Vui au, kau na qai vulavula vakalevu, ka vakalailai na cava? Na uca vulavula. A vakarau sara ga, me tou sa na vasereka na vakasama qori. Okay. Kevaka iko lesu tale mai, na vanua wilika tiko mai o turaga naita. Kevaka ko ni sa vinakata, ko ni na vakasavasavataki au rawa. Cava cakava o Jisu? Sa dodoka na ligana ko Jisu, ka cava? Tarai koya. Ka kaya, au sa vinakata mo savasava mai. Okay, raica na vosa qori, ni sa tarai koya. Vinakata tiko o koya qo me vakasavasavataki. A taura. Kevaka qai tarai koya, e na vosa, ke ko na vakaraica. Raica, lesu mai keri. Mo ni vakasavasavataki au ena cava? Isopi, au na qai savasava mai. Ni tukuna vaqo o koya, vui au. Na cava sa vagataki ke? Isopi. Okay, na vakasama qo ni tukuna vaqo o koya, vui au, i ke sa vagataki na cava? Na liga. A taura, au na qai vulavula vakalevu ka vakalailai na uca vulavula. Okay. Ni ko raica tiko na iyaloyalo ya, ya na ka cakava o Jisu. Vinakata o koya me vakasavasavataki. Jisu sa qai dodoka na ligana. Qai tarai koya, qai tukuna vei koya, au sa vinakata. Savasava mai. Ia na gauna sa bula mai kina o koya, cava tukuna vua Jisu? Lako, lai cava? Vakaraitaki iko vua na bete. Lai vakaraitaki iko vua na bete, baleta na cava tale me lai vakaraitaki koya kina o koya vua na bete, kevaka sa vakasavasavataki koya o Jisu? Na savasava cava tale me qai lai cakava na bete? Ni o koya, koya savasava, sa cakava na veivakasavasavataki ya ki na nona bula na vukavuka. O Jisu se tukuna ga, lako lai vakaraitaki iko vua na bete. Baleta na lesoni e tiko kina. Sa dua davora oti tiko na Kalou. Ka na lesoni tale ga me nodatou tou mai bula tiko ena ivakataotioti ni veitabagauna kei vuravura. Okay. Raica na Aisea wase 1 tikina 18 tiko qori. Mo dou mada mai me tou veivosaki vata, sa kaya ko Jiova. Kevaka sa vaka na ka kulakula na nomudou ivalavala ca, sa na vaka na cava? Sa na vulavula, me vaka na uca vulavula. Ke sa damu vakula, sa na vaka na vutika ni sipi. Ni sipi. Okay, ni o raica na vakasama. E vakayagataki toka na vakasama qori na noda ivalavala ca. E vakasavasavataki keda na Kalou e vulavula. Me vaka sara ga na cava? Na uca vulavula. Sega ni o koya na vosa ya vakayagataka toka qori o Tevita na Same 51. A taura? Okay. Na noda ivalavala ca, ko na kena mai vakasavasavataki qo. E tukuni ni vaka sara ga na cava? Eda na vulavula, me vaka na uca vulavula. Ni tukuna tiko o Tevita, vakasavasavataki au ena isopi. O koya sa tukuna o koya na nona bula druka kei na nona bula ivalavala ca. Me mai vakasavasavataki koya na Kalou, o koya na vulavula vakalevu, me vakalailai na uca vulavula, rau kalasi vata. Ia na kena curu mai na vosa na isopi, na vosa wale ga na isopi, na veivakasavasavataki na isopi. O koya e moica sara ga vakadua o koya na iyaloyalo ni veitalanoa. Koya mai moica sara ga me ra kila o ira, o koya e vosa tiko qo, ni vakatautauvatatana tiko o koya na nona bula druka kei na nona yaluma, na ivalavala ca e tiko vua. O koya e vakatautauvatataka tiko o koya kei na dua na ka e vakayagataki kina na isopi. Tukuna o koya, au kalasi vata sara ga vata kei ira, koya dau caka vei ira na veivakasavasavataki ena isopi ya. Okay. Me rawa ni matata vei kedatou, na cava na vuna tukuna kina o Jisu, lesu tale kea. Ya na italanoa kedatou na vakamuria. Me rawa ni matata na nomu bula tiko ena loma ni soqosoqo lotu. Na siga ya kedatou a tara tiko na Cities of Refuge, na ka e cakava koya tiko i loma. Koya e kacivaka tiko ga na yaca ni cava? Ni Turaga ko vakavuna na nona bula. Biu tiko dua na ivola, kaci tiko koya. E? Okay, na raica ko tukuna tiko na Same, o koya e boroya tiko mai na iyaloyalo e tiko na daku ni veitalanoa ya. Ni tukuna vaqo o koya, keitou na vakarerewataka na drotini. Era kila sara ira, o, qori na ka dau caka mai na koro ni drodro. Koya e vakabulai, biuta na ka, kacivaka tiko koya. Ni mai raici koya ko vakavuna noqu bula tiko edaidai. Na yacana qo. O ira na mai rogoca ra kaci tale. Ni gole mai, ni mai raica koya vu ni bula tiko nei. E? Ra kaci tiko. Rogoca, levu na ka e cakava. Dua, ni nomu sa ogogo ga iko na kacivaka tiko na yaca ko vu ni nomu bula. Iko na sega ni cavuta tiko na yaca i koya ko vakacemuri iko mai gaunisala. Ka taura, e? Na gauna ga iko sega ni cavuta kina na yaca i koya lako tiko mai gaunisala, sa na yali tale ga kina vei iko na yalo ni cava? Na yalo ni vuvu, na yalo ca, na yalo ni, baleta na gusumu sega tale ni dua na ka e veitukuna. E tukuna tiko ga na vinaka kei na lagilagi ni Kalou. Koya sa, i na yacani, sa koya sara ga na stopa, koya sa cava? Na itarovi ni cava? Ni gusumu. Dolava ga mo vakavinavinakataka kina na Kalou. Na gusu qori sa na sega ga ni tadola me vakabasuraka tale kina e dua. Iko cakava ga e dua. Ko na kena ikarua, dou kaya na qase ni lau ya. Ena kadava ga o na wakolo. Koya e cici ga na nona gaunisala. Iko leqataka ga qo. Okay. Na cakacaka ni nomu kaci tiko ena loma ni koro qo. Tou na mai sema ena veitalanoa ni isopi ko lako tiko. Na cava soti e cakava? Na cava ena mai cakava ena nomu bula valotu? Ena nomu bula tiko mo waraki Jisu ena nona lesu mai. Me vaka au sa kaya, Rawa ni tou veitalanoataka na theology ni lotu ke, tou mai tara na Siga Tabu, tou tara na lesu vakarau mai. Rawa ni tou dig lesu tale. Ia, so na gauna rawa ga ni tou na veitalanoa tu ga vaka au kolo ga yani vaqori, tau dua na lalaga vatu, lalaga simede, lesu mai, e. So na vakasama ya, tou de vinaka me tou vakaraica toka. Okay, tou sa toso. E qori na vuna era kaya toka o koya. Vosa vata kei na isopi savasava mai, vuyau vakalevu, au na qai vulavula vakalevu, vakalele na ucu vulavula. Ra kaya na tamata, a? E dina, o koya e tukuna tiko ya. Okay, na cava na isopi? Nikua tou mai vakaraica kina e dua na barasi ni boroboro. E ni tukuna vaqo o koya, vakasavasavataki au ena isopi, au na qai savasava. Okay, na ulutaga na tou veitalanoa oqo, keitou na vakacakulea tiko e dua na barasi ni boroboro. Okay, Nacani? E dua na barasi ni boroboro. Na cava mai cakava na barasi ni boroboro? Na barasi ya tou na vakarau vakaraica nikua, koya e caka mai na cava? All right. Koya wale sara ga na ka keitou na vakacakava. Ena levu wale ga na tikina tou vakawilika me tokona. Okay, au sa takoso vaka na italanoa, loma ni via 5, 10 na miniti ga sa oti na tou veitalanoa. Okay. Yaca na Lako Yani wase 12. Na gauna ko e tukuni kina me vakamatei na lami, ko e digitaki ena ikavica ni siga. Okay, rogoca tiko, e tobo e dua na lami, e? Me rauta na lewe ni nomudou veivale, vakamatea na lami ni lako sivia, dou kauta e dua na ivau isopa ka tonia ena dra, ka tu ena beseni ka boroya ena ulu ni katuba kei na duru ruarua ni sogo ena dra. Okay? Sa matata ya. Okay, dou raica, levu na gauna keda veitalanoataka na ka yaco mai Ijipita, noda veitalanoa e tiko ga mate na lami. Tauri na dra, boro i vei? Boro i katuba. Okay, bau dabe ena dua na gauna vakasamataka na barasi ni boroboro koya a vakayagataki. Kunai ka dua sa bau tarava iko dua na vuli Vola Tabu? Barasi ni boroboro se bera. Se bera, isa, baleta keitou sa matau tu ga one way, e? Sa matau tu gaunisala levu. Oi, tauri ga vaqo, tauri vei ira me ra boroya na duru ni sogo kei na ulu ni katuba. Toso na veitalanoa. Na Kalou na nona biuta mai o koya, koya biuta sara ga mai vakaikabakaba. Na dra, na lami ko me digitaki mai, tagane me sega na kena ca, nona yabaki ni bula qo. Digitaka mai na ikatini ni siga. Kua ni vakamatea na ikatini ni siga. Maroroi tiko me yacova na ikavica ni siga. Na ika-14 ni siga na imatai ni vula ya. Ko sa vakatokai tiko nikua na vula o Naisani. O koya se o Epipi, so na vakadewa ni Vola Tabu vakayagataka ruarua tiko na Epipi se Naisani, e? O koya cici tiko mai o koya na ikatolu ni macawa ni vula o Maji ki na ikarua ni macawa ni vula o Epereli. E cici tiko i loma qo na vula qo. Ya na vula ko dou lako tu kina na siga ni mate. Nodra saga tiko ira, ira tamata era dau set-taka na siga ni mate, era saga tiko ira me lutu na siga ni mate veivolekati ki na date ni Passover. Iko via kila na date ni Passover, iko na lako mai ena vula qo. Rogoca na, baleta na siga ni mate, raica ni dau biu tiko ga vaqo, otioti ni macawa tiko mai ni November, ni cava qori, ni Maji, se so na gauna lai matai ni macawa ni Epereli. O ratou na cakacakataka tiko ga ratou. Lako mai na vula o Naisani. Oti sara ga na ika-14 ni siga. Nikua ya. 14 ni siga koya a mate kina na lami mai Ijipita ena kena yakavi. O ratou dau waraka tiko ira. Ni oti rawa na ika-14 ni siga. Ke ika-14 ni siga na siga Sade, o ratou na waraka next Friday. Qai lai dau lai biu kina na Passover. Koya qai na Easter. Okay, kevaka e siga donu ga, siga Vakaraubuka. O, ya sa vaka me dua na tamani siga ni mate levu ya. Okay, nodra set-taka tiko na siga ni mate, vaka tiko ya nodra cakava tiko ira. Okay, o ira na via vakacakava tiko. Okay, ko na raica ni qai tukuni vaqo, vakamatei na kena yakavi. E vakamatei na kena yakavi, ya na gauna dau cabori kina na isoro ni yakavi. Ko na gauna torova kina o Ilaija na icabocabo ni soro. Rube tu o Jisu na ikatolu ni aua, na 9 na kaloko na mataka lailai. Siga levu taucoko ya, 12 donu tu na kaloko, na ikaono ni aua, butobuto na lomalagi, na vuravura, me yacova na ikaciwa ni aua. Ya na 3 na kaloko na yakavi. Na gauna dau cabori kina na isoro ni yakavi. Veidonui ga mai ya, gauna nei Ilaija, e yaco mai Ijipita, vakadua na mudremudre na siga mai na were o Iteni. The cool of the day. Koya e donuya kece tu ga mai na gauna ya. Kena ibalebale, e sega ni dua na ka e yaco me yaco vakacalaka. Na nona timeline na Kalou e biuta tiko o koya. Okay. Io, na ka au via, noqu vuna e koto tiko na vakasama qo. Na keda toro tu ga mai. Oi, toro mai na dra, qai boro vana cava? Duru ni katuba. E dua na poidi levu tiko ya keda dau calata tiko. Na barasi koya vakayagataki me caka kina na boroboro i katuba. Okay, koya. Koya na vakasama wale ga ko keitou na vakatara toka nikua, e? Okay. Eda na ko sa tukuna toka qori. Mo qai kauta mai e dua na ivau cava. I ke vakayagataka tu na vakadewa vakaviti, me vakadewataka tu na hisop, me isopa. Okay, so na vanua na vakadewataka tu ga na isopi. Okay, raica qo. E dua na kena vakayagataki ya na barasi qo. Sa kaya vei Mosese kei Eroni ko Jiova, sa vakaoqo na ivalavala ni lawa sa vakarota ko Jiova, ka vaka, kaya vei ira na Isireli me ra kauta mai vei iko e dua na bulumakau yalewa damudamu, sega na kena ca, ka sa vinaka taucoko, ka sega ni toka kina na ivua. Ia dou qai solia vei Iliesa na bete me kauta kina ibili ni tikotiko me qai vakamatea e matana. Cava e caka? Me qai tara na kena dra ena nona iqaqalo ko Iliesa na bete, ka kureitaka vakavitu me donuya na mata ni vale ni veitamaki. Me qai vaka mai na bulumakau e matana, na kulina, kei na lewena, kei na kena dra, kei na dena. Me qai kauta na kau sitari, na bete, kei na isopi, kei na ka kulakula, ka biuta ki na buka waqa sa kama kina na cava? Na bulumakau. Okay, sa taura. Na cava e caka tiko qo? Okay, sa vaka mai tiko qo e dua na sitari, na isopi, vata kei na ka cava? Ka kulakula. Kila na cava tou sa raica tiko qori? Qori sara ga na barasi ni cava? Na nodratou barasi ni boroboro. Sa taura? Na barasi ni boroboro tou veitalanoataka tiko qori. Na isopi, koya e dua na kau matailalai. Tou na qai vakaraica vale, au qai biuta vakamalua mai kena itaba. Na sitari, koya na kau. Ko na kau qai mai handle ni cava? Ko mai kau, mai toutouri ni barasi. Na vulo ni barasi, koya toka kina i cake na isopi, koya mai vulo ni barasi ya. Na kena ivesu, qai vakayagataki kina na wa kulakula qo. Me qai vesu. Koya qo, ko qai barasi tiko ni boroboro. Okay, tou tosoya. E, ma donu toka e Rokokoli. Vaka kemudrau sa vaka so drau vakanananu tiko mai Viti. Okay. Raica na Vunau ni Soro, wase 13, wase 13, tikina 40 kei na 44. Ia na tamata sa lutu na drau ni uluna. E? Okay, tou kerei Koli mada, Koli kerekere, wili, drau wiliwili vakaladra tamana. Vunau ni Soro 13:40 kei na 44. Ia na tamata sa lutu na drau ni uluna, sa ulucou, ia sa savasava ga, kei koya sa lutu na drau ni uluna mai na yadrena, sa yadridrika, ia sa savasava ga. Okay. A tou taura na duidui ni cou vata kei na drika, e? Naomi. Naomi, o nomu taitai mai Naviwakau, o koya e cou se drika? Ruarua. Both ruarua. O koya tekivu i vei, tekivu e ni liu se tekivu mai cake vaqo? Lomadonu. Io, ai, o koya vaka me veicici beka ni vaqo o koya e liu. Kena ibalebale o koya e drika. O koya e cou, sa qo tukuna tiko ni qo Naomi vata kei Jone, o kevaka sa yali nomudou vosa vaviti, e? O cou, tekivu i cake vaqo, ko i lomadonu vaya. Ya na cou, sa qai toso tiko. O drika, tekivu sara ga e drena vaqo e liu qai lako vei? Caracara. Okay, o qai caracara yani vaya. Okay, so ratou tukuna ratou e Vanua Levu, na gauna ratou mai kotikoti kina na agilosi, ratou mai brush cutter. E, Nacani, kevaka sa mira vaya, okay, kevaka ga o drika se o cou ga, tukuna o koya, e savasava tiko ya. Okay? Okay, io, ni o na vakaraica na vakasama ya, ka me matata, na cava e yaco tiko i ke? E caqo. Ia, kevaka sa tu ena ulu cou, a ko tekivu mai lomadonu, se na yadra e drika, ko e cici ni vaqo e yadrena, e dua na drakusi sa vulavula ka damudamu mai, na cava e tukuni? Oqo na vukavuka sa na tubu ena uluna sa cou, se na yadrena sa drika. Na cava e qai caka? Okay, tou wilika sa qai tukuni vaqo. Ia me dikevi koya na bete. O lako mo bete. Raica na part nei bete i ke. Nanuma tiko na ka tukuna o Jisu vua na vukavuka. Cava tukuna o Jisu vua na vukavuka ya? Lai cava? Taki iko. Lai vakaraitaki iko vua na bete. Ke qo na vuna, lai vakaraitaki kina o koya vua na bete. Me dikevi koya na bete. Raica qo na kena itekivu, o bete kevaka sa tiko na kila kasami. O bete me qai lako lai dikevi koya. Kevaka sa via vulavula ka via damudamu mai na vuvuce ni drakusi ena uluna sa cou, se na yadrena sa drika, me vaka na irairai ni vukavuka ena kulina, sa qai tamata cava o koya? Okay, sa koya sa qai tamata vukavuka. E sega ni savasava. Me tukuni koya na bete ni sa sega ni savasava, sa tiko ena uluna na nona mate. Okay, qo na itotogi mate qo. Okay, na ka sa na qai cakava o koya qo, wilika na wase 13, tikina 45. Sa na qai tukuni vaqo vua na tamata sa vukavuka, matai, dresulaka na nomu isulu. Kua ni vakaisala na uluna. Okay, ko na isala ko ra dau daro ira. Sega ni wili tiko kina vaka me ubi mai na uluna, ka ni katakata, e? Ko na isala me ra dau daro me ra vaka me oloolo vakadua tu na uludra me vesu tu yani. Koya me kua. Okay, sa qai tukuna vaqo o koya, ka me tabonaki na tebe ni gusuna e cake. A taura? Tebe ni gusuna i cake qo, raica. Ko qo me tabonaki, dua na mask. Ka me qai kacivaka ko koya, au sa sega ni savasava, au sa sega ni cava? Au sa sega ni savasava. Na cava keitou sa raica qo? Qo na matai ni gauna sa vagataki kina na mask. Na mask ni cava? Mask ni COVID. Okay, vosota. Au sega ni kauta mai noqu mask, e? Qo, raica qo. Qo. Kedatou nanuma tiko me qai caka na va mask ko keda cakava tiko i Viti qo keimami. Au so na gauna sa dau lako i gaunisala, sa oca sara ga, e? Lako tu i tauni. Eratou qai dau rai toka mai na ovisa. A tiko valutu musuba, eratou sa dau rai ga mai. Dua na siga noqu lako macala qo. A yaco sara tu ga i ke. A rai ga mo ratou. Hei, kemuni. Okay, dou vosoti au. Sa noqu na digidigi. Kevaka au biuta cake ucuqu me ubia na vanua oqo, e dua na tomika, dua na tamata na noqu gaunisala. Se ka mate. Au sa vosoti au, au dau biuta i cake, oqo au sa oca sara ga. Baleta kevaka au mani biuta tale ga i cake oqo, na noqu icegu e lesu tale i cake, bua noqu matailoilo. Au na coqa tale niu takoso gaunisala. Au sa dau vosoti au, sa me gauna mada ga meu biuta toka mada ga i ra me vinaka, au na qai. Io, okay, sa donu me, okay. Sa ka ni oca, e? Okay, rogoca. Gauna ya e tukuni vei ira full time mask. Full time mask. Au kila vei kedatou mai Niusiladi sega beka, e? Okay, sa qai tukuni vaqo. Kacivaka tiko au sa sega ni savasava. Siga o koya wale ga ya, qai tukuni tiko vaqo. Na veisiga kece ga sa mate kina ko koya ena sega ni savasava. Kila na cava e yaco ni mate kina o koya? O vukavuka na mataqali mate vakadomobula. Sega wale ga ni tauva na kulimu. Ni sa toso tiko na gauna, sa tekivu kania tale ga mo koya na iqaqalo ni ligamu. Kania mo koya na iqaqalo ni yavamu. Sa tekivu me yavu sobu. Na veisiga kece ga sa na mate tiko kina o koya. Koya sa na mate sobu tiko ga, yavu sobu tiko ga na. Okay, rogoca kena ikarua. Na dua tale ko tou tikina 46 qo. Sa sega ni savasava ko koya. Me cava? Me lai tiko ga vakataki koya. Me tiko ga ena ibili ni tikotiko na nona vale. Tukuna vei au, na cava sa caka qo? Mask. Isolation. Isolation. Isolation sa caka qo. Kau tani ko vatikitiki sa. Okay. O koya talairawarawa kina se against his will? Against his will. Against his will. Against his will. Okay, baleta ni against his will, o cava o nanuma, e vakasaurarataki o koya me cakava? Se na taura o koya na nona duty of care? Dou galu vakadede. A cava dou galu kina vakadede? Vakasaurarataki. Okay, so vei keda sa rawa ni da kaya vaqo, o koya vakasaurarataki koya. Eratou vakasaurarataki koya. Right, o cei vakadavora na guideline qo? Na bete. Okay, o bete mai cakava. It was God's plan. Qo na ka na caka. Na noqa duty of care o koya. Baleta ke na lako mo, bula vinaka JT, na vakalevu, keitou sa raici ko na sa sema, na vakalevu tagane. Daru veiucui toka na daru va headset, na vakalevu sara. Okay. Iko sa na raica, na nona tukuni me kua ni vunitaka, me kilai ni o koya tauvimate. Vagalala i tuba. Isolate-taki o koya. Mask. Vanua taubale yani kina, kacivaka tiko. Au sa sega ni savasava, au sega ni savasava. Tou na via raica kina, da vaka keda. O sega, qo e vakasaurarataki o koya. Ena kila ka vakavuniwai e tiko ena gauna ya. E a wale ga na ka na caka kina. Rogoca keda noda veitalanoa oqo. Wale na Kalou takoso tiko. A cava sega ni da masuta ga kina na Kalou me vakabulai koya ga, tara ga na nona bula, vakabulai koya. Na Kalou e sega ni raica tiko na iyaloyalo lailai ko da vesu tiko kina o keda. Na Kalou e cakacaka tiko ena iyaloyalo levu ni nona na vakabulai na tamata. Ni cava na ilakolako ni bula ni vuravura oqo? Na cava ena vulica na tamata ko e vulagi e lako voli, ko na mai tiko vakalailai ga i ke me lako. Okay. Kedatou sa raica nikua. Okay, o koya vakasaurarataki me lako na ibili ni koro. Okay, kaya vei kedatou, kevaka kedatou na kila ni rawa ni dewa, keu sa tauvimate tiko, ni rawa ni dewa na mate qo vei iratou i vale. A responsible person taking his duty of care into consideration. Ke vakasamataki ira tale ko ra sema tiko vei koya. A cava na cakava na tamata ya? Okay, that's your duty of care. E ka vou se sega? Ka makawa. Okay, we talk about COVID. Vata keda sa mai vesu toka ga, da leqa toka ga keda raica tiko na COVID. As it is, me na boundary keda raica tiko nikua. Suka, suka vakalailai. Varaica na cava e cakava na Kalou. Na Kalou sega ni vinakata mo mai tawa toka ga ena iyaloyalo ni COVID. Sega ni vinakata o koya na gauna ya me ratou tawa toka ga ratou ena iyaloyalo ni vukavuka ko e isolate-taki kina o koya qo. Kei na ka me lai cakava. God is so concerned about the bigger picture. Ni tou veitalanoa tiko qo, we are talking about this cosmic battle, the cosmic crisis. Ya na vuna God sent his son to be that cosmic Christ for the cosmic crisis. So you in safe hands, ni basika o koya. Na cava na vuna iko leqa tiko kina? Alright. Au kila ni na veiciciyaki tiko na noda vakasama. I Viti na tamani veivosaki levu. A cava ratou vakasaurarataki keitou kina? Oqo baleta gona qori, o kemudou raica tiko ga dua na yalo lailai. Iko tawa tiko ga vei COVID. Tavale mo sarava na iVola Tabu. Mo, qo e dua ga na kena ivakaraitaki. Mo vakaraica na iVola Tabu. Mo raica na ka e tevuka na Kalou me raica kina e dua na tamata na nona duty of care. Ka vakarautaki koya ena iyaloyalo levu, tevuka na Kalou e matamu. Okay, awa. A voleka sara me tou sa na baci veitalanoataki COVID. Ko biuti COVID toka vaya. Alright. Okay, cegu ra ka me caka. Ko me lai tiko ga ena ibili ni tikotiko na nona vale. Ei, sa rai tu mai o koya, sa raici iratou tu i vale. Ei, sa na watiqu. Sa na sasaga o koya na, ei, sa lei. Ei, sa na vasaqa na neitou nana. E? Ei, sa noqu papa lailai. Ei, sa ratou na sota toka mai vale. Cava? Rawai iko na mosi ni lomamu, me baleti iratou. O vakaceguya na lomamu, cici vale. Se o na vosota na nomu mosi. Mo sotava na mosi qori ena nomu lomani iratou. De qai dewavi iratou na mate ko tiko qori. Ena loloma ya. Na duty of care qo. Sa digitaka kina o koya me sa na tiko o koya ena ibili ni koro. Me sotava o koya ya ena vukudratou na tiko mai sana. Okay. Ena biuti iko ena veilatai ni sala. Ena nomu bolea na ka mo sotava ena vukudra tale eso me ra maroroi o ira na nomu lomani. Au kaya tiko qo, baleta au a tauvimate macawa tolu. Dodo sara tu ga. Dodo vakadua, dakuqu sara tu ga. Au cula oti ga, oti beka ga va na siga. Au tauvimate. Baleta ga ni au sa, ratou tukuna, sega qori na COVID, sega, au kila levu ga noqu cakacaka. Ratou vakaladevi au toka na rua na makubuqu i vale. Sa dra batabata. Mo se au sa sega ni via rogoca na rorogo, sega ni via raica na rarama. Tolu na macawa au davo sara tu ga. Sa cava niu sa qasi vakalailai. Sega ni dau via soro au, sega ni vinakata me ratou tuberi au, au qasi sobu. Qasi sobu, siro sobu vakadua, lako vakalailai, lesu mai. Okay. Mai kea ga qase vale sili, kau via lai sili. Tabe tu ga i ra sili. Lako mai. Ratou sa vasaga toka na gone, sa vaqo ratou, ei, de COVID. Oh, no, no, no. Au kila, kevaka e COVID, au rawa ni kila ni COVID. Au na lako. Ke meu isolate-taki au. Ia gauna oqo, au kila tiko ni sega. Au vakila ga o yau, lomaqu tini loma ni sega. E sega, lai oti noqu tauvimate ya, au lai tekivu recover mai, e sega, e? Okay, so, vakasama ya tou sa raica tiko qo. Okay, ka cakava na Kalou ya. Okay, ni sa tiko na gauna, o koya sa na dau tu i tuba, qai ka vakaciriloloma. Na gauna sa dau me sa kau yani kina na kena. E? Qo sa karua ga dau lai vaka na geti vaka na dua na so na batini veiniu, e? So ra tiko mai yanuyanu, e? Geti, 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 ratou ga ni vaqo biu na kedra mai kana. Sa toso yani o ira na tamata, o koya sa na kaci tiko mai o koya sa na, "Tasavasava, tasavasava." Nona mask. O, nona mask. "Tasavasava, tasavasava." Me ra toso yani, toso yani. O koya sa nona tu ga na ibili. E sega tu na iwali ni mate ya. Kena ibalebale, kevaka ena sega ni wali rawa nona leqa, ena toso ya vakadua vasu mate ya. Ko kedatou na veitalanoataka tu ya. Vaka e vakasaurarataki mai. Rogoca. Koya mada qo cava, nona lako tu ya cava, nona bula taucoko na lai tu i kea. Ena vukudra o ira era bula wavoliti koya tiko. Me ra na maroroi. Okay. O koya sa na qai, sa tu ga vaya, sa ra biuta na kedra, sa ra lako. Sa lako ratou lai biu kakana, sa qai cici mai o koya, mai kana i kea. Ko na kakavorovoro ni bilo, ratou tu na ibili ni koro. Koya ratou qai toro mai, ra qai vakaria tu kina nodra cava. Nodra ka ni vukavuka. Vakaria. Vakanuinui dau tiko vei ira. Dua na siga me ra vica ga vakaca dua na bari ni vatu, se dua na bari ni qele qori. E? Se dua na ka e kania. Qai kauta vakasauri na vukavuka. Kevaka e sega ni o koya, na hope tiko nona vakasama. Ena dua na siga, e dua na tamata ni Kalou me takoso. Ena rawa vua me sotavi au ena leqa ni vukavuka qo. Na vanua ga e tu kina nodra vakanuinui. E a na vuna e cici kina na vukavuka ena Maciu wase 8. Vei Jisu, kaya o koya, kerekere. Kevaka e rawa mo ni vakasavasavataki au. Ke o ni vinakata. Okay, mai au vinakata. Au tarai iko. E a wale ga na vanua e tu kina nodra. Ia ni sa bula, qai tukuna tale vei koya o Jisu. Ko ni cici nomudou vale. Lako vua na bete. Lai vakaraitaki iko vua na bete. Baleta o bete ga ya ko a declare-taka ni o koya sa vukavuka, o bete ga ya vakauti koya i vei? Ina ibili ni koro. Nikua ke dua sa nanumi ni sa oti nona COVID, lako ratou na kena dau, ko ratou a isolate-taki koya ga. Ratou lako me ratou lai dikevi koya, dua tale swab. Me laurai, kevaka sa set, na cici nodratou vale? Sega. Taura tale e dua na gauna me ratou vakaraici koya tale tiko. Dua tale test bera ni cava? Ni qai release tiko o koya me lako. Ke ni da vakaraica tiko na ka ni COVID qo. So ratou, levu na dra vavala. Au tukuna vaqo, na cava dua vavala tasi ni ladaladi. Au raica na ka kece e lako tu qo. Vaka era kopitaka tiko ga mai na guideline vakadavora tu ni Vola Tabu. Ena cakacaka kece ni ka qo. Alright. Okay, na gauna sa na caka kina veivakasavasavataki. Ke mani takoso e dua. Qai vakabulai. Alright. Sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, oqo na lewa ena vuku ni tamata sa vukavuka, ena siga sa vakasavasavataki kina ko koya, me kau mai ko koya vua na bete, ia me lako yani ki na ibili ni tikotiko na bete, me qai dikeva na bete. Kevaka sa seavu na vukavuka mai na tamata sa tauvi vukavuka, me qai vakarota ko koya na bete me tauri ena vukuna sa laki vakasavasavataki e rua na manumanu vuka sa savasava ka bula, kei na kau sitari, kei na ka kulakula, kei na isopa. Na cava sa caka qo? A tautaura. O bete e lako na vanua ko isolate-taki tu kina o koya. Baleta o bete ga e declare-taka na mataniqo o koya sa tauvimate. O bete lakovi koya i tuba. Na veivakasavasavataki lai caka vei koya, e caka mai tuba na ibili. Sa caka oti mai kea sa qai kau mai o koya. E nona kau mai qori, sega ni tukuni vaqo vua, vakadodonu i vale. Nanuma tiko na nodra bula tale eso is at stake. So e vakadavora na Kalou na idusidusi, na duty of care ena nona bula e dua. Ke ratou vakaitavi tiko ratou na bete, ke ratou vakaitavi tiko vakavuniwai na gauna ya. E sega ni nodratou leqa o koya e taudua ga na vukavuka qo. Na nodratou leqa tale ga o ratou, o ira tale na kena vo ko ra bula tiko ena loma ni tikotiko qo. Me kua ni dewa. Okay? Me kua ni dewa. Au nuitaka ni sa na rawa ni raica tiko na veitalanoa lako tiko. Io. E last tale vei au, baleta qo na vaka tale ga veitalanoa ga ni cava? Ni COVID ko da sa tamosoya tiko, e? Rogoca, e sigi tiko mai Viti. O vica na isoqosoqo lotu tiko i ke, eratou sa mai tara kena italatala. Mai talatala AG, dua tiko ga qo ni tou daku ni vale ke, qasenivuli tiko watina. Keitou ia, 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 a best mada na cula wale. Tou ni vakamacala qo, sa keitou veitalanoa, so, e? Ke lako. Tou lewe vica ya, ratou sa ia, ia, keitou vakamacala, okay, au noqu raica na iVola Tabu qo. Au lakova vei iratou qo, vata kei na so tale na yaloyalo tiko. Tou qai lako yani dua na siga, ratou sa line tu ratou. Sa vakacava? Io, keitou sa lai vakalesuya tale neitou valenilotu. Na itukutuku qo, keitou sa qai raica kena matata, baleta sa vaka e lako tiko ga mai na vakasama ni 666, vakasama ni vakatakilakilataki qo keda. Okay. Dela keitou dau sota qo, vakacava? Io, sa tekivu dewa na kosipeli. Eda taka, na tevoro e saga wale ga me vakarerei keda tiko. Tou vesu toka ga na tutu lailai qo, meda kakua ni raica o keda na iyaloyalo levu. Tevoro sa rui lawaki ca. Okay? Awa, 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 awa. Okay, ko na raica tiko na vakasama qori. Kevaka sa lai vakasavasavataki o koya Saki. Qori na ka tukuna na Kalou me mai caka. Ni tukuna o Jisu vua na vukavuka ko sa vakasavasavataki koya. Lako lai vakaraitaki iko vua na bete. O bete me na mai dikevi koya tale na ibili ni koro. O bete me na qai cakava qo. Kauta mai na kau sitari, kauta mai na ka kulakulaki, vata kei na isopa. O ratou kece na tolu qori, raica na isopa ko toka i cake ya na isopi. E? Koya e dua na kau shrub lalai tu ga, so na gauna e tubu tu ga na laqa ni vatu, ko ra dau kakaca ra tubu tu mai kina. Okay. E tiko tale ga na nona medicinal properties o koya, e? Koya ko vakayagataki kina, vaka kina na sitari. Tiko kece na nona mataqali waiwai era tiko tale ga kina, na kena iboi, e? Okay, koya qori ko qai mai caka me barasi ni boroboro. Qai lai vakasavasavataki, lai kureitaki mai vei koya vakavitu mai tuba. Rogoca na nona sa bula qori. Qori ka me caka na veivakasavasava. Ia me vakarota na bete me vakamatei e dua vei rau na manumanu ena dua na bilo qele sa tiko kina na wai drodro. Niu qai tukuna ga e vakamatei na manumanu ena bilo qele qo ke bale tiko kina na dra. Okay? Sa tiko tale ga kina na wai cava? Na wai drodro. Okay, so vei kemuni na gauna qo sa rawa sara ga ni cici liu nomu vakasama. A taura? Na gauna mate kina o Jisu mai Kalivari. Mai tokara o koya na yago qele ya. Na gauna ratou suvaki koya kina. E dave mai na cava? Na wai kei na cava? Emeni, na wai kei na dra. Ni o sa raica ga qo, iko sa na tekivu sema. Okay, qo na iyaloyalo kei Jisu laurai ke. Ya na vuna tukuna kina o Jisu vua. Lako lai vakaraitaki iko vua na bete. Lako i kea, na ka au kauwaitaki tiko qo. Lai cakava na ka ko e tukuna na bete, vakacabora na imadrali qo. Baleta na imadrali ya e dusi sara tiko ga mai ki na cakacaka levu ni kena vakacavari na mate ca levu ko vesuki vuravura tiko. E ca vakalevu mai na vukavuka kei na COVID. Na cava? Na ivalavala ca. Sin itself. Cabocabo ni soro ko tou a lakova mai. It's sin itself. Sa toso tiko na ilakolako. Then sin i vei? In self. Na bese ni vuluvulu. Okay, qo vaka e laurai ni sa lai tekalataki na sin itself. Tuba. Sa oti ya, sa sega, koya sega ni tu ga mai ke gutu a nodratou vale. O bete sa na qai veikau tale mai. Kila nona veikau mai qo, kila o kedatou, e, ke sa dede, e. Qo rokokoli. Nodra sobu ga qo ke vosa na lewe via sasaga lesu mai Viti. Drau na sobu, cava, drau sobu mai Nadi, se drau sobu vakadua na rara ni waqavuka Nausori. Se drau kerea mai vei iratou na pailate me vakele va na rara ni qito mai Lomaivuna High School. Me voleka na koro. Okay, e so na gauna sa dara via cava, oi lei sa via totolo ga i vei, vale. E vasu. Io, sa dede. O, Ben Matairavula. Lakalaka na biuta na rara ni waqavuka mai Nadi, sega ni via rawa Nausori, qai vinakata o koya me vuka vakadua i Waiqele. Ni totolo mada ga i Labasa, mai Lairai. Io. Na yalo ya. Ni sa bula mai tuba, ka mada e vica na yabaki, 10, 20 na yabaki tu o koya i tuba. Sa kila koya, taimi qo meu sa cici kina i vale. Qai tukuni vei koya, wawa. Wawa. Curu mai ke. Qai curuma tale o koya e dua na process. Okay, tukuna vei au. Ke sa raica o koya sa savasava, sa via cici. Qai tukuna, wawa, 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 lako mai ke. E cava ya? E kena irairai da raica vaka e vakasaurarataki kina o koya. Against his will. Au sa set qo, sa set, sa levu vukavuka. Tukuna ratou na bete, wawa. I ke. Nomu duty of care e sega ni yali. Tiko ira na tamata ko era vakararavi tiko vei iko, people that are around you. Nodra safety, their well-being should be your priority. That should be your responsibility as well. Don't be so self-centered. So na gauna just thinking about myself. Yali kina vei au na noqu kauwai vei ira eso ko ra bula wavoliti. Dua e tarogi au mai nikua. Taroga o koya noqu vava. Sa sotava noqu vava. Kila cava au tukuna vei koya? Au sega ni kila. Au sega ni kila tu noqu size ni vava. Talatala, ra lasa tu ya, e? Au sega ni kila noqu size ni vava, baleta. Baleta ga ni sa vakayabaki. Dua ga e solia mai vei au dua ni vava, au dara, rauti au vinaka nomu. Levu na gauna, noqu vava voli ga na flip-flop. Cava noqu vava kei na flip-flop? Ni rawarawa tu beka na kena irairai, e baleta ni rawarawa vei au meu volia na ka vei iratou na luvequ. Mai na noqu volia vei au, vei au. Na isulu. Ni tu na sa qai so na gauna sa qai dau lako ga, qai dau lai vaqara so na sote me noqu, me toro sa volai ni toci ga, raica ga nomu isulu, o lako tiko. It's okay with me. Macawa sa oti au taubale tu vakavuki tu na usori Suva, sulu vataga, pato tu yani, pato mai. Cavuka ga noqu flip-flop, kei pato mada, pato tu. Set sara tu ga. O leqa, o sa tu ga, leqa tiko ga, kemuni na rai tiko mai, so kemudou i vale. Dou raica tiko vaqo cava, very poor. Okay, raica tiko ga vaqo ratou na very poor. Vei au, o, marautaka sara tu ga. Baleta niu kila niu vagataka na noqu iyau me baleti iratou na gone kei iratou na, na noqu duty of care. Okay, that's okay with me. All right. Au sa qai tukuna vei koya lako mai ya. Au sega sara ga ni kila. Gauna qo au sega sara tu ga ni kila noqu size. But it's okay. Okay, na vakasama lako qo. O na sega ni rawa ni cici nomudou vale tagane. Ke o saki ya. E? A via gutu o saki. O ratou, wawa. O via cici vei, wawa i ke, e nomu friend o Nacani se tiko tale ga qo. Dina ga o Nacani sa lai vesu beka mai yasa ni bai. Nona via dro. Rau wawa tiko i ke. Me vakacavari na cakacaka ni veivakasavasavataki. Okay? Raica na dau oti na COVID, sega ni oti ga vaqo, dua sa oti me via lako. Ratou vakaraici koya tale tiko vakamalua. Kei na manumanu sa bula tiko me taura ko koya na ka, ko koya kei na kausitari kei na ka kulakula kei na isopa, tonia vata kei na manumanu sa bula, na dra ni manumanu ka vakamatei e dela ni waidrodro. Me qai kureitaka vakavitu vua sa laki vakasavasavataki mai na vukavuka. Ka tukuni koya ni sa savasava, me qai laiva na manumanu sa bula me vuka yani e dela ni vanua. Ia ko koya sa laki vakasavasavataki me sava na nona isulu ka tasia na dra ni uluna kei na yagona taucoko, ka sili ena wai me savasava kina. Ka sa oti me qai lako mai ki na itikotiko. Ia me kakua ni curuma na nona vale laca me bogi vitu. Ena kena ikavitu ni siga me tasia kece na drau ni uluna kei na kumina kei na vacuna, io ena vutikana kece ga me tasia ko koya. Ka sava na nona isulu ka sili tale ga ena wai, ena qai savasava ko koya. Ia ena kena ikawalu ni siga me kauta e rua na lami tagane sa sega na kena ca. Dua na lami yalewa sa yabaki dua ka sega na kena ca. Ka tolu na omeri madrai droka me madrali laukana. Sa veiwaki vata kei na waiwai, kei na waiwai sa lailai sobu ena dua na paidi. Ia na bete ka sa vakasavasavataki koya, me kauta ki na mata i Jiova na tamata sa laki vakasavasavataki, kei na ka tale ga koya ki na katuba ni vale ni veitavaki. Taura e dua vei rau na lami tagane na bete ka vakacabora mai soro ni cakacala, kei na waiwai sa lailai sobu ena paidi e dua, ka yalovaka mai soro e yalovaki ena mata i Jiova. A cava sa yaco i ke? So jau ni, okay, vawa tiko noqu. Areta? E vitu tale na siga, e vica, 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 vitu, vitu, vitu. Saki. Ni o sa lai savasava mai tuba. E sega ni rawa ni o cici vale, o iko vata kei Nacani, drau na wawa. Vica na siga, vitu. Cava lai caka? Cakava tiko nomudrau job, drau vakasavasavataki kemudrau. Ratou lako mai na vuna drau na tiko kina vei ira na bete. O ira na bete na qai lako mai. O, Nacani. Ke dou lasa qo, nona vakaraica, vu ni daligana. Vawilika kece na kena italanoa qo, laurai na vu ni daligana, laurai ka ni qara ni daligana. E? A vanua lalai kece ko nanuma ni ra ni ciqi tiko kina na leqa. Ko nanuma ni sega ni raica na mata ni tamata. E so na ka iko sega ni raica rawa iko. Sega, sa set o yau. Lako mo Toqo, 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 toqo. Iko na gadreva nona veivuke e dua me vukei iko ena ka iko sega ni raica tiko. Ena vuna dau tukuni tiko ni da lako mai na veivakasavasavataki, e vaka ga ni o lai vukei mo rai, e? At times, dau vesuki keda, dau vesuki keda na noda point of view, na ivakarau ni noda rai. Ia na iyaloyalo oqo e sagai tiko kina me vakavulici o keda. Get away from your point of view. Get to a viewing point. Lako tani mai na vanua ga e coba toka kina nomu rai, cabeta e dua na delana raba levu kina nomu rai. Iko na rai wavoliti iko tale ga kei na vanua iko tiko kina. E rarama kina nomu rai. Ni so na gauna ni da dau mai lotu, vosota na vosa oqo, vosota ke rogorogo ca. E dau laurai vinaka na noda self-centeredness. Thinking about myself. Thinking about me that I'm better than everybody else. O yau dabe tiko i cake qo, I am that somebody looking down on those people that I think are nobodies. Ka kece ga meu cakava o yau me laveti kina na yaloqu, o yau ga. Niu vakamacalataka na lotu, o yau ga. Niu vakamacalataka na dina ni Siga Tabu, sa o yau ga na kena dina, kena cecere, buturaki vakaloloma o ratou na kena vo. Dina mada ga ni so vei ira e rawa ni sega ni se kila dina tu na dina ni Siga Tabu. Ka so era kila ni a Siga Tabu mai na Veiyalayalati Makawa na ikavitu ni siga. Era sa mai taura tiko ga na imatai ni siga ni ra sa tiloma na ivakamacala e soli vei ira. Ia, mate o Jisu, tucake o koya na imatai ni siga ni wiki. Sovaraki na Yalo Tabu na imatai ni siga ni wiki. Soli vei ira so na ivakadewa kei na ivakamacala ni tiki ni Vola Tabu me salavata ga kei na ka sa tiko e lomadra, sa tilo ira. Okay? So na gauna dau laurai kina na vakarau ni cava? Ni noda approach. Koya dau vakaleqai keda tiko. Sa da dau ni vakamacalataka, sa rawa ni da raici ira vakaca tale kina eso. Vinaka tiko keda. Au rai ga vaqo na itaba, au raica na isala vulavula, e? Au raica ga na sa tonotono. A cava sa tukuna vei au? Tevoro sara ga qori sa. Au tukuna vei ira kena vo qarauna. Na gauna ga iko raici koya kina na gone tiko mai na Vatican ya. Na gauna ga iko raici koya kina vakaca. Tukuna vei au ni o raici koya na TV, e ca na lomamu sega? Na gauna ga o sega ni o qarauna kina, e ca kina na lomamu, sa rawati iko na tevoro, o sa laba. E qai tukuna na iVola Tabu, e sega ni dua na tamata dau laba. Ena yaco i vei? Okay, na nodatou kila na dina. Application ni dina ya, e dua tale veivosaki. Ya na vuna au nanuma me tou cawiri. Okay. Sa lai vakasavasavataki tiko o koya, tasi na drau ni uluna. Qo vutikana kece ga, kece. O ratou na bete, raica na dakuna, e? Okay, era veivuke, era veivuke. Ya na ka mai caka tiko ena vitu na siga. Ni bera ni qai kau tale mai o koya vua na bete, me qai vakaraici koya vakavinaka e mata i Jiova. Now you are clean. You are now free to go home and live that normal life. Iko a bula kina. It's a process. Levu na gauna rawa ni yaco tiko against our will. But nanuma vinaka tiko, for the sake of those around you, this is a necessity, allow me to say, of life in the time and age that we are living in. Okay. So, qo na kena dodonu vei sitoga. Okay, vosota, au sega ni via engage-taki kedatou vakalevu. Au nanuma ni sa na vukei kedatou tiko. Okay. E toka na vukavuka na lako mai, vesu, vesu, vakatamani vakaloloma, levu na ka tarai koya, sa olo na ligana, yavuyavu sobu na ligana. Okay, vei kedatou, nodatou lesoni qo sa na vakatauci na lewa. Alright. Roma wase 3 tikina e 10. Qo sa tauri kedatou. Sa tou qai raica qo. Na cava na vuna e raici koya kina o Tevita me vakasavasavataki ena isopi? Tukuna o koya, na noqu ivalavala ca na Kalou e tautauvata sara ga na tamata tauvi vukavuka, ko biliraki ena ibili ni koro, lai tiko mai kina, waraka tiko ga o koya na veisiga kece ga ni nona bula, na veisiga kece ga e mate sobu tiko kina o koya. Meu vakasavasavataki, meu curu mai, ia meu vakasavasavataki vaka e dua na vukavuka. Meu mai tu cake matamuni. Roma 3:10, cava e tukuna? Me vaka na ka sa volai, sa sega e dua sa ivalavala dodonu, sa sega sara e dua. Quote mai vei o koya? Koya quote mai na Same 14. Sa ka e lomana na tamata lialia, sa sega na Kalou. Okay? Era sa ca sara, era sa kitaka na ivalavala velavela. Sa sega e dua sa caka vinaka. Sa rai sobu mai lomalagi ko Jiova ki vei ira na tamata, me raica e dua sa kila, se sa vakasaqara na cava? Na Kalou. Kena ibalebale, biuti kedatou vaka kei na vukavuka. Na cava vei tukuna tiko na Kalou? E vakavulici kedatou na lesoni ni vukavuka. Me tukuna vei kedatou na ca, na beci, vakasisila ni valavala ca. Ka tukuna vei kedatou ni dua na vanua e vinaka cake. Dua na vanua e vinaka cake. Na nomuni raica tiko na COVID qo, ni raica vakacava? Man-made? Okay, vesu toka ga i kea man-made. Tevoro? Okay, vesu toka ga na muria vata na tevoro. Se iko raica, e yaco na COVID qo me vakananumi au. There is no better place like home. Sa oti na AIDS. Na lako mai na AIDS, na kena rerevaki na gauna ya. Sa tukuni sara ga qo, vaka na ka yaco mai Sotoma kei Komora. Vakaveitalia, tagane, tagane, tamata, manumanu kece ya. Oti qo, a cava? Vukei iko mo raica tiko na leqa yaco qo e dua na vanua e vinaka cake. Keitou tiko i ke, oti na COVID qo, dua tale. Oti na COVID qo, dua tale. E tukuna tiko vei keda qo, vakarautaka ga nomu bula. E dua na vuravura e vinaka cake na galala kina iko. It's not here. Okay. Ka me qai yaco qo, yaco na vosa qo, dikevi koya na bete. Me vaka yaco mai sana ya. Qori na ka yaco mai na Were o Iteni, wase 3 tikina 11. Sa kaya, ko cei sa tukuna vei iko ni ko sa luvawale? Me dikevi qo na nona ivalavala ca, ko vaka na vukavuka me raica tiko o Tevita. Ko sa kana beka mai na kau ko a vakarota vei iko mo kakua ni kana kina? A? A me vakadikevi qo, e kila vinaka tu na Kalou ni cava sa cakava. Okay, matarogi mada. Okay. Sa qai tukuni vaka ga na Kalou, okay, drau sa cala. Same 64 tikina e 6. Keimami sa vaka na ka sa sega ni savasava ko keimami kece ga. Sa vaka na isulu qeleqelewa na neimami valavala dodonu. Ia na neimami caka cala sa vaka na cagi sa cava? Sa kauti keimami tani. Okay? Raica tiko na bula ivalavala ca, raica vata kei na vukavuka koya lako tiko mai ya. Alright. Roma 3:23. Sa ivalavala ca ko ira kece ga na tamata era sa sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Kena ibalebale, kevaka kedatou vukavuka, e valavala ca na vukavuka, keda kece qo i vei? Bili ni koro kece. Keda kece qo, kacivaka tiko, au sega ni savasava, au sega ni savasava. Keba na noda bula, na noda vakanuinui e tiko ga vua e dua mai na taudaku ni bula qo. Ke raica qai cakava o koya, qai dresulaka na nona isulu. Okay? Koya na vukavuka. Me kakua ni na vunitaki koya tiko. Vakaibalebale 28:13. O koya sa ubia na nona ivalavala ca ena sega ni tamata yaco. Ia ko koya sa vakatusa ka biuta ena cava? Lomani. Ena lomani. Nanuma tiko na ivalavala ca vakatautauvatana tiko o Tevita vata kei na nona cava? Na vukavuka. Ka na vuna tukuni tiko na qo o koya. Noqu ivalavala ca qo e rauta vinaka sara ga na veivakasavasavataki ga ko dau caka na isopi. Dua tale na veivakasavasavataki e cakava na isopi e dusi tiko ga kei na veivakasavasavataki ena mai cakava na noda bete levu. A taura. Okay, raica. Me qai kacivaka ko koya, au sa sega ni savasava, au sa sega ni savasava. Cava tukuna Roma 7:24? A tamata vakaloloma ko i au, o cei na sereki au mai na yago ni mate oqo? Au sa vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni noda Turaga o Jisu Karisito. Me tiko ga vakai koya ko na vukavuka. Au sa vakamuria tiko ga qo na ka caka vei koya ko na vukavuka. Okay. Raica na Aisea 59 tikina e 2. Nomudou caka cala ga ena tawasei kemudou tani mai vua na Kalou. Sa nomudou ivalavala ca sa tabonaka kina na matana mai vei kemudou me sega ni rogoca. Okay, a na vuna ra veiwekani e curuma mai kina na ibili ni koro oqo. O cei? O Jisu. E nona lakolako mai me vaqara na tamata, ko sa voleka na Maciu vunautaki tiko qo. Ena Maciu wase e 2. Okay? Ratou lako mai na tamata vuku me ratou mai vakaraici koya. Okay. Tou toro vaqo na veitalanoa. Matai ni isolation caka mai vei? Au taro mada yani, Manasa, matai ni isolation ni bula ivalavala ca caka mai vei? Were o Iteni. Na were ga o Iteni. A mai dikeva ga na Kalou. Luvata vei rau na isulu drau ni lolo. Tokara vei rau na isulu drau kuli ni manumanu. A rawa ni vakasavasavataki rau ga i kea, sa cabori oti na Lami. Na kuli ni Lami a rau sa vaisulu toka kina. E cava tukuna o koya? I vei? Tuba. Tuba. Se cava, Ben? Tuba. Tukuna na Kalou tuba. Drau lako i tuba. Na Kalou ga ko mai dikevi koya. Dikevi rau, sa raica na nodrau malumalumu, rau sa vakadinadinataka rau. Tukuna na Kalou, na ivalavala ca qori, vaka sara na vukavuka ya. Tuba. Ni sa tiko i tuba, sa vakaraica tiko na tamata na isulu kuli ni manumanu. E tukuna tiko vei koya ni dua na siga, o koya ga ko mai dikeva na nona malumalumu qo. O koya ga ko sa mai vakatokara tale vei koya na isulu kuli ni manumanu. Sa biuti koya na ibili ni koro, me sa lako tani mai o koya na taudaku ni koro mai Iteni, me sa lako i tuba. Sa yadravi na matamata, kena ibalebale sa tiko na tamata i vei? Na ibili ni koro. Ena qai lakovi koya mai na ibili ni koro qori, o cei? O koya ga ko a dikeva na bula druka mai loma ya. Na veivakasavasavataki ni bera ni tou curu i loma ni koro, ena caka mai vei? Ya na vuna mai mate kina o Jisu ena vuravura oqo, ena ibili ni koro oqo. Ni bera ni tou kau lesu tale o kedatou ki na nodatou itikotiko ya, tou na mai vakaraitaki kedatou tale ena mata ni bete vata kei ira na yavusa bete vakaturaga. Ko ra tiko i vei? Tiko. Vinaka saka. Ko ratou veiwadravi toka qori. Emeni, emeni. Au rai toka yani, dau rai toka mai. Dredre saki. Sa marau saki vei ira matabete toka qo. Kena ibalebale sa na kila o Nacani. Na veivuke na noqu itavi, Nacani. Raici Koli o koya e tiko ena nona vukei o Koli me savasava tale ga. Emeni. Jisu sa mate mai Kalivari. Rai mai o Siti Kunaika, raici Manasa. O Manasa e kau mai qo me tiko vata kei ira na bete, me tomani kea na cakacaka ni veivakasavasavataki qo. Sin in self. So na ka sega ni raica tiko mai o Ben, ena raica tiko mai o Kiti. O Kiti na vukei Ben kina. O Ben, so na ka na raica koya vei Rabo. O Rabo na raica koya dua na ka vei Jim, ko sega ni raica rawa tiko o Jim, tiko kei Suna. Qo na veivakasavasavataki ko na mai caka tiko. That's why you are here. Amen. That's the reason of you, your being, io, mo tiko na nodra tikotiko na bete. Nomu job. Sega ni dua vei keda galala. So, sa bese, Manasa? Okay, kevaka eda sa kaya, eda sa veiwekani kaya, sa ia na ivalavala butobuto, eda sa lasu ga. Ka sa sega ni kitaka na dina. Kevaka eda sa ia na ivalavala ni rarama, me vaka sa tu ena rarama ko koya, eda sa qai dau veiwekani vata. Sa vakasavasavataki keda mai na ca kece ga. Na cava? Dra i Jisu Karisito. Na Luvena. Emeni. Raica qo. Me yacova na gauna, tukuna kina Filipai 2:8. Ia ni sa kune ni sa itovo vata kei na tamata, e vakamalumalumutaki koya, sa talairawarawa me mate. Io, me mate i vei? Kauveilatai. Okay. Qori gona na ultimate barasi ni boroboro ni veivakasavasavataki. Ko sa vakatakilakilataka tiko mai na Kalou. Kauveilatai mai na kausitari qori. Na vulo, tiko kina na kena waiwai, tiko kina na kena medicinal properties, na isopia. Sa rube toka kina o Jisu i vei? Ena kau. Me yaco kina o koya me barasi ni boroboro. Me barasitaki kina na nodatou ivalavala ca, na vukavuka, mai na ibili ni koro eda dabe tiko kina. Sega ni kena ibalebale a roko Koli. Maqi ma noqori mo drau vakasavasavataki, so drau march. I'm marching to heaven. Tukuna o koya, warai, warai tamana, drau wawa vakalada. Drau bau mai kei. O ratou na yavusa bete, ratou tiko qoi, me ratou mai raica ka na valu tale a duka se tiko. Mai Kalivari, e barasitaka kina na Kalou na sin itself. Sin itself. Sa tou na toso tiko. Sa na qai tekivu me qeqera vakamalua. Justification, cakava na Kalou ga, sega ni dua na ka tou cakava kei keitou. Sanctification, then you have a part to play. Cava sa kevei tukuna dua na ka? O raica sa on taka tiko mai nomu mic. De dua na ka iko via tukuna mai. Okay. Gauna oqo iko sa rawa ni vakila kina na nomu duty of care ena matavuvale oqo vei ira o ni bula tiko vata kei ira. Ena tarogi iko na Kalou. Rokokoli. I vei o Saki? Saki. Talatala. Saka na liu tu. Okay. O kila na vu ni nomu tiko eke me dua na lewe ni lotu. Iko sega ni tiko eke na vakacalaka. Na leqa wale ga tiko vei keda. Keda sega ni kila tiko na noda JD. Na nomu job description ni nomu tiko ena loma ni bai qo. Baleta gona ni so na gauna da qai tu cake ga mai, sa vakasavasavataki ga mai tuba, yaco mai ke. Au sa tamata savasava taudua vei kemuni taucoko na kena vo. Ya na vuna au dau vosataki kemuni kece ga kina. Vinaka tiko ga au kemuni kece. Au sega ni kila tiko o yau. Au noqu mai tiko i ke, baleta e dua vei kemuni qori na raica e dua na ka meu vukei kina o yau, dua na duka tiko dua na vanua. Au sega ni raica tiko o yau. Noqu na rai ga ni au raici Jim qai sene. Au kidacala ni iloilo tale tu o Jim qai sene, au raici au tale kina. O Jim cakava tiko dua na ka ya, dodonu tale ga o yau. E noqu malumalumu sara ga. Au dodonu meu. Okay. Ena vuna au marautaka tu kina noqu dau bula tu na isoqosoqo lotu. Okay, rogoca. Sa takia na Kalou na barasi ni boroboro qori. E tukuna o koya vei kedatou na iyaloyalo ni vukavuka ya. E iyaloyalo ga me vakananumi iko ki na kena icavacava ni lakolako ni vuravura ivalavala ca o na sotava tiko kina na mate kei na rarawa. Okay. Okay, mo taroga mada dua na taro. Masu o Jisu, Tamaqu, kevaka e rawarawa, me kau tani vei au na bilo oqo. Oti sa qai tukuna o koya, ia me kua ni yaco me vaka na noqu lewa, yaco ga vaka na nomuni lewa. Kena ibalebale lewa nei cei me mate kina o koya? Lewa nei Tamana. A toro tiko vei au sa ke? Tamaqu, kevaka e rawarawa, me kau tani vei au na bilo oqo. Io, me kua ni yaco vaka noqu lewa, yaco ga vaka nomuni lewa. Baleta na nona mai ciqoma o koya na bilo oqo, na mosi e tiko kina. Au kila niu sa na sega ni tara vei kedatou na iyaloyalo ni bilo oqo. Koya me tukuna o Jisu ena were o Kecisemani, me tou ciciva lesu tale na backdrop ni vanua e kau mai kina na bilo ya. Au sa na, ia au sa vakabauta ni sa sega, we don't have time, e? Vakabauta kevaka au na squeeze-taka dua na gauna, vica na ulutaga. Okay. Tou raica qo. Toso, sa vale ni oti kedatou. Efeso 5:26. Oi kemudou na tagane vakawati, lomani ira na watimudou, me vaka sa lomana na isoqosoqo lewe ni lotu na Karisito. Sa soli koya ena vukuna. Me vakasavasavataka ni sa derea. Ka derea ni sa vue ena wai kei na cava? Kei na vosa. Raica ke wai kei na vosa. Tikina tou sa wilika oti mai liu, tukuna vaqo o koya na cava? Ena dra. Okay? Dra, wai, kei na cava? Kei na vosa. Okay. Ko kece kece tou raica tiko qo, vakasavasavataki kina o cei? O vukavuka. Dra, sisili, savata nona isulu, ko kece qo, ratou tiko na vusa bete, ratou wa, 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 vukei tiko kina o koya. Okay, lako mai na vosa ni Kalou me vukea na nomu bula. Okay. Tekivu nikua kua ni rerevaka na COVID. Kevaka focus tu ga na COVID, then you missing the mark. Ni o raica na COVID, tukuna vei iko, there is a better place. Via tukuna tiko vei au na Kalou, dua na vanua e vinaka cake. Okay? Vakarautaka tiko o koya. E nanuma tiko au, tiko noqu duty of care vei ira tamata au bula tiko vata kei ira. Joni 15:3. Dou sa qai samaki ena vuku ni vosa kau sa cava? Au vosataka vei kemudou. Okay, tomani tiko na veivakasavasavataki qo. Raica qo. 1:18 ni Aisea. Dou mada mai tou veivosaki vata, sa kaya ko Jiova. Sa vaka na ka kulakula na nomudou ivalavala ca, sa na vulavula me vaka na uca vulavula, sa damu vakula, sa na vaka na vutika ni sipi. Okay. Tou sa mai raica tiko na veitalanoa tou cakava qo. Na sitari, na wa kulakula qori, kei na isopi, ratou rawa kina na barasi ya, sa dui sara tiko i vei? A dui sara tiko mai Kalivari. Nona tikia na Kalou na barasi ni boroboro me barasitaki vuravura kina. Meu qai kila tiko ga o yau, o yau e dua au sa barasitaki na noqu duty of care vei ira tale eso au bula vata kei ira. Sotava na mosi, na dredre. Kevaka ena mani yaco kina me ra taqomaki kina na luvequ, na watiqu kei ira na wekaqu era bula vakavoliti au. Oh yes. Okay. Vei au noqu vakaraica na ka yaco, au dau kaya tiko, vinaka vakalevu Turaga. Ya na vuna tukuni kina vaqo, mo lai vakaraitaki iko vua na cava? Bete. Lai vakaraitaki iko vua na bete. Lako lai vakaraitaki iko kea. Okay, wawa tiko bete. Kevaka o sa via cici vata tolo i vale, ke tukuna o koya, wawa, cava ya? Against your will, se sota, me vaka na lomamu. Against your will. Sa via gutugutu i vale, ke tukuna bete, wawa i ke, lako mai ke, vakasavasavataki ke. E? Okay, raica qo. Qo na vuna ni o na raica na iVola Tabu. Na vosa qo, ka baleta na yagomu, na yalomu kei na lomamu. Qori e sega ni vakasama vou. Qori a leqa kina o Setani mai lomalagi. Ko a kaya e lomamu, au na cabe ki lomalagi, au na tiko tale ga mai na dela ni ulunivanua ni soqoni, ena tikina kei na tokalau. Au na cabe ki cake me nokira na ono tautauvata ka sa cecere sara. Lako mai o koya na vakatekivu wase 3 me temaki ira na vuda. Sa kunea na yalewa ni sa yaga na kau me kakana, ka ni yago. Ka via raica na matana, ya na cava, ya na lomana. Kei na ka me vuku kina, ya na nona vakasama. Lako mai na Vakarua, ya na vuna me veivakananumi tiko kina. Mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, yalomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa. Tara tiko mai na yagomu. Raica qo. Ya na ka me sotavi Jisu. Au tomika wale ga me vica. Qo na ka me sotavi Jisu. Vakatovolei koya o Setani ena kakana, ka ni yago. Vakaraitaki vuravura vua, cuva ga vei au, au soli vuravura tale vei iko, e baleta ya na lomana. Jisu vakayagataka toka ga na iVola Tabu, sa volai, sa volai. Tukuna vei Setani, kauti koya mai o Setani, dela ni valenisoro, tukuna vei koya, lade, ni sa volai. Testaka oti o Setani na nona vakasama, na yalona. Okay? Sega ni ka vou. Raica na Luke wase 10, tikina e 27. Sa vosa ko koya ka kaya, mo lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamu taucoko, kei na yalomu taucoko, kei na nomu cava? Okay. Matai ni Cesalonaika 5:23. Me maroroi taucoko, me kakua sara ni cala na yalomudou, lomamudou kei na yagomudou. Ke ko lai wilika na tikina mai cake, na Maciu 8 tiko ya. Iko na rogoca kina na vosa ya. Me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui. Ka me maroroi taucoko, me kakua sara ni cala na yalomudou, na lomamudou kei na yagomudou, ka yacova na siga ena lako tale mai kina na cava? Na nomudou Turaga. Okay? Matai ni Joni 2:16. Na ka kece ga sa tu e vuravura, na gagadre ca ni yago, na gagadre ca ni mata, ko qo na lomada, kei na dokadokai keda, tara noda vakasama. Okay? Ena ka ni bula oqo sa sega ni tubu mai vei Tamada, mai vei? Mai vuravura ga. Alright? Rogoca ka qai tukuna o koya. Kevaka iko sa na biuta kina o iko na yacamu. Okay, au vosota, meu se nanuma rawa ga qo. Meu tarogi kemudou mada. Na cava na vuna me maroroi kina na yalomu? Vei na yalomu? Qo na vakasama. Na lomamu, na idre cikiciki toka tale ga i kea. Okay. Au na rai ga mai, au raici Manasa. Manasa, dua tiko na motoka? Ka, ko kedaru a qai tulani taubale qo, mai Vatuwaqa qo i Narere, qo sa vamotoka. Okay. O rai ga mai o Nacani, raici Manasa. Raica motoka ni Manasa. E, via, via, au na vaqara dua noqu motoka me cava? Me fenisi cake. E? A cava ya? Sisivi. Alright, na veisisivi qo. Oya au sa compete vata kei cei? Manasa. Kei Manasa. Io. Na rai ga vaqo Jim qai sene. A, vo ni vosoti au saka, a raici saka o koya. Ei, sa, kai ra qo. E, okay, awa, toka i kere. Dua na kena cava? Na cava sa tekivu laveti cake tiko qo? Okay, sa tekivu me talaqa i ke na yalo ni tamata. Me cava? Baleta niu sa na saga meu sivita e dua toka ya. Na gauna qai kaci kina na isoqosoqo lotu, dua na veivakalotutaki se cava dou cakava, vinakati kina so na nomu qereqere. Dou kaya so na malfi. Dou kaya ratou mai na koro vei keitou na makala. E? Dou kaya ratou mai Taveuni, vinakati kina na ulu ni tui o Tinai Jale. A Queen Elizabeth, e? Ke bale ilavo. Se au sa na sega ni via vagole ki oya, au sa na vinakata oya, meu sotava na ka qo, meu me lutu sobu ira na tamata. Dua na gauna au lai kana, dou vosota keu vagataka so na tala, au lai kana e dua na vanua ni kana. E dua na isoqosoqo lotu. Au lako kina na keba, a oti na keba qo ni kana, e. Au vaka au sa raica tiko ni ira na marama. Ra dau veirailevutaki ena nodra dau tabetabe. Na nodra itabe, na nodra, na vakabubuta mo ira, na kuro era vakabubutara mai. Takitaki. Na takitaki, io. Na vakalevu, na takitaki. Au rai toka yani, au sa dau vakaraica tiko vaqo ni kila, so ra kauta mai na ika lelevu na toa, okay. Dua na marama, au bai ga ni ga mai vakarakara, e? Se bele, dua na gauna ya kau drau ni talitana mo koya, vakarakara mai drau ni talitana. Kena moli, rokete. So ra gona dau lako vata mai na miti. Okay, au sa vakaraici ira tiko, vaka au sa raica na mata ni tamata. Kena ibalebale cava sa caka tiko? Na veisisivi qo. Sivi. Okay, they're competing against themselves now. O cei kauta mai na ka vinaka, sa raica na mata sa, o kila, o, na yalo sa tekivu cava. Sa talavi kina na yalo ni tamata. Sa. Mai kana, noqu gutuwa sara tu ga mai au, na veleti sara ga, kauta mai na marama qo, na bai ga ni vakarakara qo. Vakarakara sara tu ga mai. Musumusu tu ga mai caka kena varasa, e, ko ra vata, biu vata mai na kena jinja, ko ra buta vata ga ra biu, biu mai dela. Lako mai au, laveta mai na veleti au mai kana. Tabe sara ga mai mataqu, ei! Rau tio vinaka sara ga qo. E sega sa bau kana vinaka dina. Au namuraka ra kauta mai ira na to, e, qo na ika tu qo, na kemuni qo sa tiko qo. Ka rau tio vinaka sara ga. Na gauna kece ni noqu tiko ena keba ya. Nodra vulagi. E digia tiko ga, nodra dolitana, na cava e vakauta tiko mai na marama. Vei au, ena so na raica beka mai ni vaka e sega, dua mada na yasana, vu kakana bulabula sara ga kau mai, e? Bulabula. Kena ikarua, au sa tovolea meu vakayaloqaqataki koya na marama qo. Ni taleitaki, marautaki tale ga na nona cau. Rawa tale ga, meu takitaki, io. Me rawa tale ga meu vukei ira kina na vo ni marama. Me vakamatei ka basuraki kina na yalo ni cava? Okay. Na yalo nodra veisisivitaka tiko na ka ra cakava. Veisisivi. Veisisivi. Sa dau yaco so na gauna, nodra dau vaisulu, dau vakalevu tiko qo i Viti, e? Dau sega soti vei ira na cauravou, vakalevu tiko vei ira na goneyalewa. Ni lako mai dua na fashion, dua na isulusulu, e? Sulusulu, na ulu, e? Au sa dau taro tiko ya, vakataka qori iko na ulumu me cava? O cei lai raici iko i kea? Rogoca. Keitou lako mai valenilotu, iko cakava e dua na ka. Intention nomu vakasama i loma, mo rawa ni dreta na tamata. To make you look impressive. Ke somewhat different mai vei ira na kena vo. Ni o dreta na nodra rai na tamata, me ra vagolea vei iko. Ka ra sega ni raica kina na Kalou, then you're missing the mark. Ni tukuna tiko o koya me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui. Maroroi me kakua ni cala na lomudou, yagomudou, na lomamudou. Ko qo me qarauni, baleta ko qo laveti cake kina o cei? O Setani. Jisu. Kolotaki kina o Setani. Dua na gauna, Fultoni, Fultoni Tailevu. Keimami touch tiko dua na yakavi. O keitou, mataqali tamata vaqo ya, au sega. Na touch, ka ni dredre kai kaila, keu sa lai volleyball. E? Volleyball, lako na kaila, na dredre ko. Hai, hai. Wini se lusi, dredre ga lade tuba, e? Levu dredre vaki. Sa dau vakaraica tiko so dau qito, sa qai, ratou qo ka sa ra suka me cava. Sa rogo sa keitou dau via, io, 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 sa digitaki oti na timi ni Viti lako Hong Kong. E so sa tara sara tu ga me cava. Okay. Dua na siga qai caka na veiba. Drau vosoti au, kemudrau na turaga, dua au raica ni dau sarasara tiko mai. Okay, tau, keu kila, keu sa na kila na italanoa oqo. Kerea mo vosa, tau na vakayagataka na kena iyaloyalo. Au na maroroya na yacamudrau. Okay. Okay. Lako na veivosaki sa katakata na veivei. O keitou sa rai, o keitou qo bau qito mai na secondary school. So na gauna ni tou qito na secondary school, keitou dau bula dewa tale ga mai qo na jersey na qito na mua ni macawa. Gauna se bera lotu kina. Okay? Dau veisisivi se lade tiko mo serevi dua na yasana ya, dau vei kemi lala gone qo, kemi se gone vuli. Kei murimuri qase tiko na vakamuri ira na qase na qito rakavi dina. Na sasaga curu na union levu, na gauna ya se tiko na Colts, under 18, lako na Colts. Keimami sasaga tiko keimami na lade mai kea. O rau qo, rau qito tu vata vei vei, o rau lala qo. Dua na siga, rau so qitoqito ga, ko kua nodrau veiba, qo na dua na vakarau buka. Ko la veivosaki gona vaya, lako na vosavosa, rau sa via referee, rau via lewa na lawa ka kece. Rau qai veidusi ga mai, sota na ligadrau, rau qai rubi caka dua na mataveivacu. Rau veivacu, sa kaca dua na matana vei rau. Keitou sa veivesu. Sa veivesu. Ei, rau se moqemoqe ga. Vata na sikinala tale mai dua i sana dua vei domu. Rau se moqe qori, sorovi koya. Qai sorovi ka mai ya. Au se vesuka tu dua vei rau. Na gauna qai toka ya, qai sorovi ka mai kena ikarua. Ko na sorova qai biliga mai, qai sa kidava ko vesuki koya tu. Ni o koya sa tasere mai. Sa kaci sara koya, biuti au! Vaka au vesuki koya tiko ya, me kana kana ivacu. Biuti au, keimami sa qai veivesu, rau sa qai vadaberi, rau vosataki. Keimami sa qai tukuni vei rau, drau lako. Drau kua ni qito. Lako tani cake. Qo rau na vakawati qo. Keimami sa vosataki rau na gonevuli. Drau lako tani. Kua tale ni drau mai qito ke, ke drau sega ni tara na lomadrau. Keimami qo, keimami cakava tiko ga na marau, vabunubunubunubu, vabunubunubu, keimami qai kele, keimami lako. Keimami sega ni via kila tiko ke na bi ni kai na cava drau vakaraica tiko kemudrau. Keimami lako mai ke vakaukauwa yago ga, e veidredrevaki. Mai toso. E yaco tale ga mai Fulton e dua na gauna, carubi kina dua na mataveivacu levu. So beka na kila, ra qai to na lai keba yani na siga ni mate ya, ra qai to na gauna ni yanuyanu. Carubi dua na mataveivacu, sa keitou qai veivesu tiko ga na lewe vica keitou veivesu. Baleta na cava? Me ra lako yani na qito yani Suva, era gone ra lako yani ya, e? Volleyball ra sa timitimi yani vakaisoqosoqo lotu. Ena ra kerea rogoca tiko mai o Marikali mai wai, mai Raiwaqa na kila tiko ni talanoa qo. Bula vinaka valavala ca levu ke o na dua na siga o na rogoca. Se dua vei kemuni na rogoca. E tukuna vei valavala ca levu Marikali mai wai. Senior. Qai sarava lesu mai o koya na tukutuku. Okay, sa ra toto vakasoqosoqo lotu. Toto vaka. Lakolako sa talave na vakarau ni yalo ni tamata, e? Qai tau vaqo na gone ni volleyball, sa raica na ligana, e? Vukivuki. A keitou kila, keitou no. They've crossed the boundaries. Era sa takosova na line qo. Okay, dina ni a tekivutaki na qito qo, na masu, na ka kece qo. Okay, dua na ka na leqa. Vata gone sa lai tavuki na yalo ni tamata. Qai mai tinia ga e dua na mataveivacu vakaivua. Tabili rara, veicicivi bure, keimami rabo caka na veivesu. So na gauna keitou veivesu, sa bau tasisi cala e daligaqu na ivacu, e? Sa keitou kerekere tiko ga vei rau lewe vica keitou veivesu. Kakua ni dua e vakayalia na nona cool. Mo sauma. Vosota na ivacu, veivesu. Yaco sara ga na kena lai cicivaki mai na isele, sa ra veicicivi. Baleta gona ni sega ni dua e via druka. Na ka e caka, baleta ni a sega ni qarauni vakavinaka, e vakayadrata tale, vakawaqaca o koya na buka ni veiqati qo, ko e tekivu mai na yalo ni tamata. Ni tukuna vaka o koya, vakasavasavataki na yalomudou, koya qo na ka meda qarauna. Dua na gauna talanoataka na iVola Tabu, ra lako ga mai dua na mataivalu, dabe sara qo, dua na mataivalu. Kemudou kila ni talanoa? E tukuna o koya, mai tou qito mada. Na cava na qito mera cakava qo? Mai na isele. E? Qai ratou veivamatei. Ratou na muraka me yacova sara ga na mate. Rogoca, you have to draw the line where you supposed to draw the line. Ke o sega ni na taura rawa na limit ya, nanuma vinaka, tevoro sa rui qaseqase. Sa rui lawaki ca na tevoro. Koya qo na nodatou mai tiko ena loma ni bai ni bula, noda na vusa bete. De qo so na duka koya e kabi tiko. Ko vinakati me cava? Me qarauni. Timoci qai sene qo. A cava nomudrau itutu liu naita? Wing, e? Okay. Era doka mai Vanua Levu, sa gauna ma. Sa gauna ma, sa gauna ma. Ena gauna raica kina o koya na kauveilatai qo, na itukutuku dina qo. O nanuma tale nomu boot gym? Ouch. Ouch. Qito vakaukauwa yago, au sega ni raica dua kena leqa. Au tukuna vei iratou, na gauna ga o sa cakava kina na cava? Mo sa, o yau meu sa vakanananu meu sa tabaka sobu e dua. O yau qaqa, o ka qo druka, mai caka era veivakalailai, then I've gone too far. Na vanua ya sa via kaci kina vaqo o koya, vakasamataki iko, cava, suka mai. Raica na qito ko na seven dou caka tiko qo, e? Kemuni dou tiko mai Niusiladi qori, o cei nomudou timi dou cheer-taka tiko? Roko Koli. Fiji. Ko ni leqataka, o ira me ratou kila tu o ira ko i Maori, ratou veitalanoa. Fiji se Maori? Se Niusiladi? All Blacks. Okay, Fiji. Okay, Roko Koli. Drau vosota, sega ni vakayagataki kemudrau. Ni o raica tiko ni caka tiko na qito, qai butu tiko e dua rau sota vata kei na timi ni Viti. Dua vei iratou gone Niusiladi, butu, butu. Na mataqali tackle vakacava iko vinakata me ratou cakava na gone ni Viti? Tackle tiko, keve tiko vakadua na peipei, vakadavori koya vakavinaka dela ni qele. Musu na vaivai. Musu na vaivai. Cobo na ulu na qele. Cobo na ulu na qele. Ni sa tackle, cava sa rau sa kaciva kaya ni? Qori kena me cava? Vakamatea. Vakamatea. Qori na vakarau ni tia keda dau cakava tiko kina. Tea, vakamatea, sa mo lako vua, kemu. E cava sa yacovi kedatou tiko mai ya? Yalo. A raica na vanua sa, na yalo, na vanua sa lai yacova na competition. Sa sega ni lai lewa kina na tamata na yalona. Na gauna sa yaco kina i kea, mo sa cava? Sa dodonu mo sa yadrava, I've gone too far. Sa sega mo sa qai ko lesu mai. Baleta tiko ga na kena vinaka. Sa lai tara vakasivia. E na vanua sa lai qito kina na cava? Na tevoro. Na vanua ya, ko qo, ko tukuni tiko na vakasama vei iratou na matabete, me ratou lai vakasavasavataki iratou, sa raica tiko. De qo so na ka, ko e dau tarai keda, vinakati me cava? Me vakasavasavataki. Au sa na qai kaya o yau. Me maroroi taucoko, me kakua sara ni cala na yalomu Manasa, na lomamu Manasa, kei na yagomu Manasa, ka yacova na siga ena lako tale mai kina na nomu Turaga o Jisu Karisito. Ke o kila ga ni sa ca nomu sara qito, dau bad loser, sa dau caka vaqo, sa lai rarawa, katakata, vosataka o referee. Sa vinaka ga me sa cava? Sa biuta, ke iko vakila ni ya na vanua e tiko mai kina na tevoro. Okay, rogoca qo. Matai ni Cesalonaika 5, rua oti ga tou tara ya. Taura me nomu. Me vakamaroroi taucoko, me kakua sara ni cala na yaloqu. O yau qo. Na lomaqu, kei na yagoqu. Ka yacova na siga ena lako tale mai kina na noqu Turaga. Keu kila ni kau cakava, e vakatubura tiko vei au na yalo ni veiqati ca. Yalo noqu tabaki ira sobu na tamata, meu cecere ga o yau. Au sa vakila na ka au cakava tiko qori, e sega ni rokovi kina na Kalou. E au meu sa sucu. De na yaco na siga ena lesu mai kina o koya, lesu mai o koya, au sega ni kau. A taura. Au na qai biu wale tu mai. Sa na qai ka ca. Na taro via taroga nikua. Na bete cava iko duri tiko e matana nikua mo vakaraitaki iko vua ena iotioti ni gauna oqo? Veivakasavasavataki cava iko nanuma ni cakava tiko qori o koya ki na nomu bula? Nanuma vinaka tiko. O vuravura ena lako tani yani kei na kena gagadre ca tale ga. Ia ko koya sa cakava na ka sa vinakata na Kalou, sa cava? Tudei ka tawamudu. Koya tiko ga o Jisu. Ka veivakatalai mai na were o Iteni, curumi rau mai tuba, cakava na veivakasavasavataki. Nona inaki, e tou mai dabe tiko matana, koya sa noda bete levu nikua. Cakava tiko na cakacaka ni veivakasavasavataki. Tukuna tiko kina o koya na nona ivola, keda qo eda matabete vakaturaga. Vakatakila 5, 8 ki na 10. Tou bete, tou tui. E me tou lewa tiko ga i vuravura. Tou se veiqaravi tiko i ke ena vukudra eso. Me vakayacori vei ira na veivakasavasavataki. Qori na vuna ka tiko kina o Tevita, e dua ga na ka au gadreva vei Jiova, qori ga au segata tiko, meu tiko ga ena vale nei Jiova na veisiga kece ga ni noqu bula. Meu vakaraica na lagilagi i Jiova ka vakatarotaro tiko ena nona vale ni soro. Na wekaqu, tou mai cava nikua, a na tarotarogi iko tiko kina. Mo vakaraitaki iko vua na bete. Nanuma ni na vosa vei iko na bete nikua, e vei na vanua ena dress-taka koya vei iko. Au kila, tukuna vaqo o koya, Navi, raica mada na yalomu. Navi, raica na lomamu. Navi, raica na yagomu. Na cava soti iko kania tiko? Na cava soti iko gunuva tiko qori? Iko kila ni vakarokorokotaki kina na Kalou se sega? Noqu masu na yakavi nikua me vukei iko na Kalou. Kakua ni ka wale na nona mai tekia o koya na barasi ni boroboro mai na ibili ni koro. Sa na vuna iko raica kina iVolatabu tukuna ni mate o Jisu i vei? Na ibili ni koro. Vata o vukavuka ena lakovi tuba ya. Lai lako mai na lakolako e ke me mai tomani kina na cakacaka ni veivakasavasavataki ni bera ni tou curu. De so vei keda na sakitaka tiko ga na barasi ni boroboro ena delana mai Kalivari. E barasitaki kina vakatautauvata na tamata kece ga e bula na vuravura. Na veivakadeitaki ni nomu lako i na koro ena qai macala ni cava na gauna ni veivakasavasavataki a mai vakayacori tiko ena kedra maliu na matabete vakaturaga. Ya na vuna iko tiko kina loma ni soqosoqo lotu me vukei keda na bula. Ke dua e nanuma tiko ni sa savasava perfect, then you are mistaken. Kena ibalebale sa veitukuna sara tiko ga vei kedaru, sa cala na vanua dou rai tiko kina. Ena vuku ni vakasama ya, au sa bolea tiko kina na nomuni bula. Tou mai toro vakabalavu tiko na gauna tou veitalanoa nikua. Me rawa ni vakayadrata tale na nomu vakasama na cava na vu ni nomu tiko eke. Please, kerekere. Kakua ni vakatawayagataka na loloma levu ni Kalou kei na ka sa cakava o koya ena nomu bula. Vukei iko na Kalou nikua, vukea na nomu bula. Tarogi iko tale, cava tale sa vo? Tarogi iko tale ga, cava nomu itavi ena vukuna e dua tiko oqori e matama na isoqosoqo lotu ena cakacaka ni veivakasavasavataki qo? Tarogi iko tale ga nikua, na bete cava iko tu cake tiko matana? Tiko ya na noda vakasama, kevaka e so vei kemuni e gadreva me vukei, na naba sa biu tiko yani qori. Tiko qo na tamata ni Kalou, Pastor Etonia Temo, nona naba ni talevoni sa tiko qori. Se o ni via tarai au mai, se veitaratara mai na Okaladi. Okay. Na nomu tiko na vanua na veivakasavasavataki, ena vukei kina na ka nomu kila, na ivakarau ni nomu kana, na ivakarau ni nomu gunu, kei na ivakadewa dodonu, na kena ivakamacala dodonu, kei na application dodonu tale ga. Au sa nuitaka ni sa na matata na vakasama qori me vukei keda kina na Kalou ena yakavi nikua, vukea na nomu bula. Meu vakasamataka tiko na vakanananu ena bobo, au via masu vata kei iko. Turaga, ni vukea na bula e gagadre tiko ena yakavi nikua. Vanua cava ga e dabe tiko mai kina o koya. Sega beka ni dau laurai tiko mai ena iyaloyalo. Ia e dabe vakarorogo tiko o koya ena veitalanoa vakayacori. Dau vakatataro tiko na lomana se gaunisala cava me muria, a cava me cakava. Ia na vakataroga o koya se na cava e vei na ilakolako ni vuli e lako tiko qo. Ke sa digidigi na lomana na Kalou me digitaki kemuni kei na nomuni gaunisala, au sa masu mo ni tara na nona bula me vakayacora na digidigi qo. Me digidigi ni nona bula me vakatara o koya me lako mai vata kei ira na yavusa bete, me rawa ni ra mai vukei koya ena vuku ni veika me vakasavasavataki kina, ka rawa tale ga ni na veivuke o koya ki na nodra bula tale ga na yavusa bete e sa na mai maliwai ira. Au masu ena vukuna e dua e tagi tiko nikua. Sega ni se raica o koya na kena talei, na kena bibi e matamuni. Au masu na Kalou mo ni vukea na bula ya. Ke tiko eso nikua e lomatarotaro, vesuki keimami tu na COVID, na kena ivakamacala. Sega ni ka vou na ka yaco na vuravura, vaka e tukuna tiko na Dauvunau 19. Sega ni dua na ka vou e yaco mai liu. Koya ga e yaco mai liu ena yaco tale e muri. Sega ga ni vakatara na tevoro me keimami raica. E via vunitaka tiko ga vei keimami na iyaloyalo levu me keimami raici kemuni kei na cakacaka ni veivakabulai o ni mai cakava, mo ni kauti keimami lesu tale ki na koro ni sa vakarautaka. Vinaka vakalevu nomuni vosa vei keimami nikua, vukei keimami, keimami nomuni tiko ga. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Au sa nanuma meu cavuta tale na vosa ni vakavinavinaka levu vei kemuni na wekai keimami ko ni sema saka tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Talatala, keimami dua vata tale ga me keimami vakavinavinakataka tale ga na Kalou ena vukumuni. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni solia tiko na nomuni gauna me moni mai vakavulici keimami tale ena bogi vinaka nikua. Sa neimami masu, sa neimami kerekere ni na veivakarautaki saka tiko na noda Kalou eda qarava, ena veisotavi saka tiko vei kemuni ka vaka tale ga kina vei keimami. Vei kemuni taucoko na sema saka tu mai ena veivatavata taucoko. Au sa vakavinavinaka tale ga vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu. Me yacova na gauna ka tarava, da na qai sema tale mai kina. Ni vakacegu tale mai. Naka. Naka.